Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid, Micro ouvert, tadwilt iswi n JSK, asawaḍ yelli, nuɣal-d akkagi akka tura dans des conditions un peu spéciales. I tikkelt tamezwarut mi ara ɣ-d-teḍru akkagi, en direct, lweqt-agi, tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK tebda tleɛɛeb deg unnar Ɛumar Ḥemmadi n Buluɣin, akkagi tura, nettat akked Paradou. Donc, ad netbeɛ akkagi, meɛna ma tikkelt-akini ɣer ɣur-wen, ladɣa wid iḥeddren dihina, di temlilit-akini, anda zemren imahat ad aɣ-id-ssiwlen, ladɣa yella Naṣer, imahat ad s-nsel, ad aɣ-id-issiwel akka ciṭuḥ, melmi iweɛɛa, ad aɣ-id-issiwel, neɣ ad s-nessiwel, Naṣer i d-yusan di Luxembourg en vacances, d ussan aneggaru, ma d ass aneggaru kya. Donc, ad aɣ-id, iceggeɛ-aɣ-id ttṣawar, ɛla kulli ḥal, mačči ḥaca netta. Donc, aɣ-id-yini ɣer wanda kul ma yella-d kra d ajdid, donc, ad aɣ-id-yini amek. Neẓra kan belli lexbarat i ɣ-d-yewwḍen deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi, gar la JSK akked Paradou. La JSK tdomini la première partie akini, mazal ur tfuk ara ɛla kulli ḥal, mazal waḥed n 10 dqayeq. Anwi d-yekkan di terbaɛt n la JSK? Yella Bambuṭ, Saɛdu, Suyad, Mebarki, Ben Crifa, Uqasi, Ben Cɛira, Bunwa, Ben Sayaḥ, Ḥemrun akked Banuḥ. D wikini i d-iqeddem usleɣmay Belhoud, donc, akken nwala à première vue ulac-it Juma, Cuka, donc, alɛab-nni afriqi ur d-yekki ara, ur neẓra acu ur d-yekki ara. Ɛeddadi nnan-ak suspendu, donc ur d-yekki ara. Voilà, d tagi d l'équipe i d-présenter la JSK, donc pour la première partie akini tura, balak yezmer lḥal ad d-yili umbaddal gar yilɛaben, mais ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ directement srid sɣur la page Facebook n JSK, d wigi i d ilɛaben i d-qeddem la JSK ass-akini. Donc, ad neḍmeɛ kan Naṣer, ma yezmer ad aɣ-id-yessiwel, ad aɣ-id-yini, ma ad s-ssiwleɣ nekki, ma yezmer ma aɣ-id-isel neɣ xaṭi, ad s-nessiwel i Naṣer, ma mazal-it deg umkan, imahat ad aɣ-id-yini amek l'ambiance dihin deg unnar Ɛumer Ḥemmadi, axaṭer atan Naṣer dinna. Donc, ad s-nessiwel, ad nwali ma aɣ-id-yerr, ma yezmer ad aɣ-id-yini amek l'ambiance deg unnar. Voilà. Ça sonne, Naṣer, ncallah kan yefteḥ le Viber-ines. Ur t-yeftiḥ ara, c'est dommage, voilà, ça va être un problème. Azul, Naṣer. Allô. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Amek i tettiliḍ a Naṣer, ça va? Amek? Amek l'ambiance dinna? La connexion cwiya, ah, bah, c'est dommage. Allô? Allô? A Naṣer, la connexion. Allô? Ah, voilà, akka selleɣ-ak-in a Naṣer. Ẓriɣ ara ma tselleḍ-iyi-d. Selleɣ-ak-id très bien, akkagi. Amek akkit, comment ça se passe? Spectateur. Ah ouais. Txuṣṣ cwiya. La deuxième minute, et 18, et à pas un défenseur, ballon, comparable. Oui. Et l'instant, يعني, le match, il est équitable, يعني, on peut dire, Oui, oui. Des contre-attaques, Oui, oui. Les supporters, donc, voilà. Oui. Cwiya la connexion, waqila cwiya tuɛer cwiya. Anɛam? Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, la connexion cwiya. Ad k-id-ɛiwdeɣ s tilifun. Ad k-id-ɛiwdeɣ s tilifun directement. Ad k-id-ɛiwdeɣ s tilifun ar numéro-yakini, parce que ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut. Ẓriɣ ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Voilà, yettkupi. Yettkupi, donc ur nfehhem ara exactement d acu i d-teqqareḍ. Ma bɣiḍ ad k-id-ɛiwdeɣ numéro-nni, mačči n Luxembourg, wakini. Ad k-in-ɛiwdeɣ s la ligne-inu. Eh ben, très bien. Très bien, ma tzemreḍ ad tessiwleḍ dinna. D'accord. Donc, akkagi, Naṣer atan sur place. Ma yessawel-aɣ-id directement deg winnat, deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi di Buluɣin. Voilà. A wi d-yessawalen. Allô, allô. Allô, azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Caɛban nniḍen toujours. Caɛban nniḍen, lɛeslama-k, anda-k tura? Anda akka lliɣ akkagi, aql-i, Semmeḥ-iyi kan a Caɛban, semmeḥ-iyi kan a Caɛban. Semmeḥ-iyi ad ṭṭfeɣ Naṣer, i lestad ad d-isawal. Allô? Tmarki. Abba, tanemmirt-ik imi i d-tessawleḍ, tanemmirt-ik vraiment, c'est formidable. Nniɣ-ak tanemmirt-ik imi i d-tessawleḍ. Tanemmirt. Maɛlic, maɛlic. Acu, lbit lɛali yeffeɣ-d weḥd-s. Lgardien, Parado, yewwi-t ar daxel, côté lgardien, côté gauche, imarki. Eh ben, très bien. Donc, le premier but de la JSK, tanemmirt-ik imi i d-tessawleḍ. Eh ben, très bien. Amek l'ambiance dinna, ça va, akk? L'ambiance a Dda Muḥ, d axeṣṣar, d axeṣṣar. Ah, ya, ya. Ça fait rappeler mon enfance, a Dda Muḥ. Ça fait rappeler mon enfance. Lɣaci, Allah ibarek, 9000 spectateurs, en face les tribunes officielles. Usan-d akk les la JSK, c'est beaucoup. C'est beaucoup. Lɣaci ara tɣenni, kini ɛla kulli ḥal, aql-i qqimeɣ ass-a Parado, parce que ugadeɣ arraw-iw, ugadeɣ fell-asen, yella wacu ara yeḍrun, alors aql-i qqimeɣ dagi Parado. Bien sûr. Ḥala dagi, teḥma a Dda Muḥ, teḥma, vraiment teḥma. Ça fait rappeler mon enfance, asmi yettawi umɣar n baba, Allah yerḥmu. Twalaḍ. Vraiment, ah, franchement, ça me fait rappeler mon enfance, vraiment, dagi akka, qrib, qrib yeččur, yeččur mliḥ, mliḥ. Ixuṣṣ kan ciṭuḥ uviraj imir. Voilà, plutôt bon enfant, parce que teččur, tribune face de Peternan, sur la gauche. Oui. Sur la droite, pardon. Teččur, comme si c'était une tribune officielle sur la gauche. Ata teččur mliḥ, mazal kan ciṭuḥ uviraj i ixuṣṣen, wama kra nniḍen akk yeččur dagi. Ah, bah, très bien. Tameɣra, tameɣra, inchallah, kan ad tkemmel akka. Inchallah, ad tkemmel kan akka tameɣra. I teqcicin-nni, ça va, yeɛǧeb-asent lḥal? Yeɛǧeb-asent lḥal, ara twalimt, ma d yiwet tebɣa ad teṭṭef, ma d tayeḍ, atan yeɛǧeb-itt lḥal. Ma d supporters-ihin, ara nerr akk medden, ara jebden akk tihin, ara twalimt. C'est dommage, nɛaka tebɛa quelques vidéos. Et newwiḍ ara ɣer ɣur-k. Dayen, ẓriɣ ara acu guma, la connexion txuṣṣ a Dda Muḥ. J'ai essayé, ceggɛeɣ-ak-in par email. Après, ẓriɣ ara. Walaɣ les photos. Walaɣ les photos-nni, walaɣ les photos-nni. Merci beaucoup. Les photos. Les photos tɛedda, ma d les vidéos guma ad ɛeddint a Dda Muḥ. Ah, maɛlic, maɛlic, mbeɛd, Ma d les vidéos guma ad ɛeddint. Alors, kif tura ayen i yellan, ad k-id-ceggɛeɣ kan par photo. Voilà. Les photos kan i zemreɣ ad k-id-ceggɛeɣ. Ma yella ujdid, aql-i ad k-id-siwleɣ. Eh ben, ṣaḥa, merci. Les photos-nni ad tent-xedmeɣ, c'est un montage, on va les partager azekka comme une vidéo. D'accord. Voilà. Ma yella kra n ujdid, siwel-aɣ-id a Naṣer. Tanemmirt-ik. D'accord, a Dda Muḥ. Ad d-nini wacu yellan, tura, yeɛni, lmatch, lḥeqq yeɛǧeb-iyi, kini mliḥ. Bon, JSK pressé super Parado. Oui. Et dès le début, pressé, c'est vrai, mačči Parado, kini ayen i walaɣ, mačči Parado, kini mliḥ. Mais quand même, c'est le ballon, second. Oui. Atan, atan. Ay, ya, qrib i tmarka a Dda Muḥ. Oui, hein. Mais atan yuɣal ballon ar Sayaḥ. Oui. Eh oui. Ah, ouais, d lmatch, d lmatch a Dda Muḥ, d lmatch, d lmatch. Ah, oui. Ay, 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 bṣaḥ, lmatch, yelha mliḥ. Yeɛǧeb-iyi. Ur ndemmeɣ ara mi d-ruḥeɣ, ur ndemmeɣ ara, wallah ma ndemmeɣ a Dda Muḥ. Yelha lmatch-agi, la JSK atan, kul yiwen yeṭṭef amkan-is pour l'instant, inchallah kan ur cetlen ara, i wakken namac di atan qualité Parado, nekkni bɣan Bṣaḥ. D imezwura-nni, Parado tura ad tbrisi ciṭuḥ. Oui. Tbrisi, lḥuya ballon, aballon ara yeffeɣ war il gauche à droite, milieu de terrain, l'équipe la JSK tuɣal-d à la défense. Oui. Ana donc la défense, Ma d abalun, yegguma ad yeffeɣ, winat, le camp la JSK. Voilà, yegguma ad yeffeɣ. La défense, ara twaliɣ belli, voilà. La défense, yeɛni, telha, pour l'instant. Oui. C'est dommage, wala ara anwa marquin but-nni. Maɛlic, tura ad t-id-naf, tura ad d-naf aniwa. Déjà, tanonsiḍ-aɣ-t-id i lweqt, merci beaucoup. Dqiqa-nni, dqiqa-nni, a Dda Muḥ, i t-id-nlansiḍ dɣa. Ma d supporters-in, les tribunes en face, ana ad xedmen tameɣra d annect-ilat a Dda Muḥ, annect-ilat, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. C'est ça les supporters. C'est ça les supporters, mačči les supporters-nni n Facebook. Absolument. Ad tkellixen, ad tkellixen, tagi d igerdan i ssinen ara, ad mxedmen. Wigi Facebook tura, ruḥut, ruḥut, ad twalim ar dagi. Ruḥut, ruḥut, ara teqqarem 50000 ɣlay. Ruḥut, ad twalim la JSK. Absolument. D aya kan ad d-iniɣ, ma yella wacu yellan ajdid, aql-ik siwleɣ a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Naṣer, ṣaḥa, ɛla xir, ṣaḥa. Merci beaucoup i Naṣer. Naṣer, d aḥbib d'émission, d aḥbib-nneɣ, mais plus que c'est un ami-nneɣ direct. C'est pas uniquement d'émission. Twalam, donc, yefka-yaɣ-id ayen, yessawel-d di lweqt-nni dɣa ideg i d-wwin le but, la JSK, premier but. Voilà. Anwa i d-yessawalen akkenni? Nekk Caɛban nniḍen. Aḥeqqa Caɛban nniḍen. Atan terbeḥ la JSK 1-0. Mazal-it le match yettkemmil. Voilà, c'est ḥaǧa yelhan déjà, parce que normalement, nnan-aɣ-d le match-agi di télévision di TV4. Ad nettraǧu di TV4, uɣal wwin-aneɣ-d Beccar, neẓra ara amek akka ad ttawin. Akka. C'est des choix-nsen, d acu ad sen-txedmeḍ? Alors, dégoûté, parce que lliɣ loin, lliɣ à 80 kilomètres, kecmeɣ-d s axxam akken ad nẓeɣ le match. Voilà, eh ben, d'accord. Obligé. Voilà, ssefsaren akk ttɛezzim wigad-agi, ẓriɣ acu ḥwaǧen ɣur-neɣ. Beṣṣeḥ. Ad ɣ-yɛefneɣ f le moral. Après, waya ciṭṭaḥ akka sur Facebook, c'est une page normalement Paradou akkenni, mais icebba Rebbi normalement, semḥ-iyi. Normalement, des fois, nezmer ad nettcontrôler même les casiers judiciaires à le stade. Parce que llan yad yeqqar ad kecmen ar stade, c'est interdit. Amek? Wallah, ay hḍur-nni, ad sen-tselleḍ. Oui, oui. Mačči d ayen ara tpartajiḍ irkelli, wallah. D ṣṣeḥ, ih. Mačči akk d lbalu, llan yad xḍan akk lbalu, ttruḥun ad dérangin. Icebba Rebbi imawlan-nsen ɛyan deg-sen. Oui. Eh ben, muqel kan a Caɛban, a Caɛban. Le but-nni i t-id-yewwin d Banuḥ, hein, i d-yewwin le but. Banuḥ, eh. Voilà. Voilà, c'est un bon joueur, aqcic-nni, c'est un bon. Non, l'équipe fiha, yakk l'équipe, ḥaǧa akken d-ihder mlan, sa confiance, ḥaǧa lweqt, parce que c'est des jeunes, c'est des jeunes, ma d yiwen yesɛa 19 ans, 19 ans, yakk ɣer liwad, wa marche arrière, d kan 19 ans. Absolument. Oui. Fama d arrac, 19 ans, d acu i yessen. Ouais, c'est des bons joueurs, il y a une question de temps. C'est une très, très bonne équipe. En plus, JSK, JSK mačči d lbalun, d lbalun, il y a d Blida, il y a f Ṣṣumam, il y a f Lyawet, neɣ ayen. JSK d ḥaǧa nniḍen irkelli, JSK aṭas n ccɣel. JSK neɣ ssawḍen ass-agi ad nhedder akka, ad nekfu awal nekkni, neɣ? Absolument. Ur nekfu ara awal nekkni, acu d-yessakin Meɛtub, Meɛtub yezwar JSK, neɣ tezwar JSK. Absolument. Ih, ilaq fehmen lɣaci, parce que llan yehder ad tttucin, ugad yakk yeqqaren les passes décisives, 100 milyun, mačči d 100 milyun, llan Iqbayliyen keɛben baṭel. Oui. Ad yeɛben maṭi, muqel kan Musuni, Musuni, neɣ mačči d ajwar n JSK, mačči akk d tudrin-nneɣ, ibac ad win ma k-déposer plainte, uɣal yendem akk. Parce que win issen lqima n JSK, ẓran acu d JSK. JSK mačči d les mille-feuilles. JSK mačči d lebni u ṭṭmer. Absolument. Ilaq fehmen lɣaci, ad ǧǧen lweqt imellal, Ɛibud, ad d-yas wayeḍ. Mais ilaq ẓren, Ḥennaci ur nekkat ara di Ḥennaci yexdem. Yewweḍ la pression fell-as, ur yezmir ara, voilà. Ad t-id-yefk Rebbi s lxir, ad s-d-yefk Rebbi ccfa. Voilà, avec tous mes respects, qqaren rgem wa, rgem wa, xedmen irkelli, fkan-asen-d akk JSK, fkan-d akk JSK, qqaren ttu. Oui. Voilà, nesɛa les joueurs, ad d-yernu Rebbi les joueurs, ad qwun, ad d-nawi. Inchallah. Yeqqaren-iyi d les racistes, pourquoi? Parce que ad d-nawi joueur si Tindouf, ad d-nawi si Tamanrasset, ad d-nawi si Ɛennaba, ad d-nawi. Mais voilà, win iḥemmlen JSK ad d-nawi, mačči win i ɣ-ikerhen ad d-nawi. Voilà. Bah oui, d awal lɛali. Nekkni nxuṣ, nekkni s Iqbayliyen, nekkni, wallah, ya Dda Lqasem, semḥ-iyi, nekkni toujours nekkat iman-nneɣ. Oui. Parce que avant ad aɣ-wten wiyaḍ, nekkat iman-nneɣ toujours, iqaẓẓan akk d-ismeḥsisen. Nekkni vive JSK, vive JSK, vive JSK, vive la Kabylie. Waqila attan d la mi-temps, la mi-temps, waqila. Tanemmirt-inek. Voilà. Waqila d la mi-temps. Tfuk la première mi-temps, donc terbeḥ JSK 1-0. Wis sin, wis tlata, nḥawec 3 points. Ah, bien sûr. On a besoin de 3 points-agi, aseggas-agi daɣen ma ur yeɛdel ara, ččara bara-nni, aseggas-agi championnat d'avance, ad nawi avant la dernière journée. Absolument. Voilà. Ma ur yeɛdel ara daɣen, tayri. Akka, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Dda Lqasem, ayen akk txedmeḍ, tanemmirt akk i wigad. Tanemmirt. Merci beaucoup. Tanemmirt. Merci mi d-tessawleḍ, voilà. Donc, aql-i ad d-ssawaleɣ sagi si Moissac. Allô? Oui, oui. Ad d-ssawaleɣ si Moissac. En fait, aql-i zedɣeɣ juste à peu près 30, 40 mètres ɣef tmeqbert n Slimane Azem. Ah oui, hein? Ah oui, bien sûr, oui, yerḥem Rebbi. 30 mètres ɣef tmeqbert n Slimane Azem. Derrière le mur, juste derrière le mur, Slimane Azem i yemṭiyen. Yerḥem Rebbi. Slimane Azem. Voilà, aql-i dagi di Moissac, voilà, dagi di Moissac i zedɣeɣ. En plus, deg Buɣni i yeɣran. Ah oui, voilà. Voilà, bien sûr, oui. Ass-a aẓar itabaɛ tara. Yella yiwen yettili-as i Slimane Azem, ur ẓriɣ ara, bon, le lien, il est de la même famille, ɛla kulli ḥal, qqaren-as Bussaɛd. Nexdem akkenni, dɣa ttsellimeɣ fell-as. Azem Bussaɛd, mačči dagi i yella, di tmurt i yella. Di tmurt i yella, di tmurt. Nexdem akkenni. Azem Bussaɛd, Azem Bussaɛd. Nexdem akkenni i l'APS. Umbeɛd, bon, newwi l'intérêt. Yella Nurdin, yella Qasi, aṭas n Azem i yellan, après, llan wid izedɣen deg Waḍiyen, llan wid izedɣen, deg Waḍiyen i yezdeɣ wakil. Deg Waḍiyen, dɣa, je saisis l'occasion ad ttsellimeɣ fell-as. Voilà, deg Waḍiyen i yezdeɣ, deg Waḍiyen. Voilà, c'est un technicien spécialiste akkit, les télécommunications, donc, voilà, ixdem au niveau de Voilà, Bussaɛd. Voilà. Voilà. Tanemmirt-ik, a Caɛban. Tanemmirt, tanemmirt. Aya, au plaisir. Bqa ɛla xir. Slama. Donc, attan la mi-temps, akkagi tura, terbeḥ la JSK 1 but à 0. C'est déjà, voilà, sferḥeɣ, c'est bien, imi terbeḥ akkagi 1-0. Inchallah, ad tkemmel akka, ad d-tawi les 3 points, u ad tavansi, nekkni nebɣa diɣen ad d-tawi aṭas les buts. Xas à l'extérieur, nekkni je suis le partisan n waṭas les buts. Le football, c'est les buts. Ma terbeḥ 1-0, drus. Ilaq d tacekkart, voilà. Lɛeb uballon, ilaq d tacekkart, ilaq les buts, ad d-awin, ad d-terreḍ, ad d-awin, ad d-égaliziḍ, ad trebḥeḍ, ad tuqmeḍ. Donc, d wagi i d ayen. Nettkemmil kan lexbarat dɣa icudden ɣer la JSK, ma tebɣam kan ad d-nesmekti belli, donc, timlilit akini yettdiriji-tt l'équipe de l'arbitrage d Mass Arab Ḥemlawi akked Kaci, quatrième arbitre, c'est Ḥeddad, Mass Ḥeddad. Donc, ilaq kan ad teẓrem diɣen i wid ur yeẓran ara imahat, la JSK tetteddu ad telɛeb snat temliliyin, lemḥibba, neɣ amek ara s-tsemmiḍ, match amicaux, deux matchs amicaux, amezwaru ass n ttlata, non, donc ass n ttlata yakini, daki deg unnar umenzu n novembre, ɣef 7:30 n yiḍ, à 19h30, contre le RCK. Ma d timlilit tis snat, ad d-tili ass n 6 cutamber, donc ttlata, larebɛa, lexmis, donc ass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa ad telɛeb ɣef 7 n tmeddit contre l'équipe n Nad. C'est un match amical diɣenni. Wakini bac ad tprépari la JSK timlilit-ines contre Horoya de Conakry, la Guinée, donc la Coupe d'Afrique, la Ligue des champions africains, ara telɛeb ass, balak jusqu'à preuve du contraire, ass n 13 9 2019. Yezmer lḥal ad telɛeb timlilit akini, d akini deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, imi la CAF waqila tettheggi bac ad d-tefk, amek i s-qqaren, l'homologation-ines, ad d-tefk l'homologation, amek i s-qqaren, l'homologation n umenzu n novembre. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad ten-id-iniɣ akka, ad t-id-uqem. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen. Ad s-nini kan tanemmirt i Naṣer, i ɣ-id-ikumuntin en direct le premier but. C'est une expérience exceptionnelle. D'ailleurs, zdat ad nettxezzir akkagi, ad nqelleb abɛaḍ. Naṣer, bien sûr, ad yuɣal ar Luxembourg ar lxedma-s, mais ad naf abɛaḍ akkagi, ad ɣ-id-iskumunti en direct le match, imi ara telɛeb la JSK à l'extérieur, ad nexdem akka srid, ticki, surtout ticki ulac akkagi, ayen amek i s-qqaren, donc ma ulac, ce n'est pas télévisé. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ɛumar. Azul a Ɛumar. Ɛeslama a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ma tebɣiḍ ad k-d-commentiɣ le match dagi, zemreɣ, hein, mais bon. Anda i telliḍ, i le stade? I le stade? Ah, mačči le stade, aql-i Lille. Commenti. Acu dagi tusma, non, mais dagi tusma d tasawent, donc zemreɣ ad waliɣ akessar. Ah ouais. Eh ben, très bien, commenti, commenti. Tusma d le nord, tzemreḍ ad twaliḍ le sud. Ah oui, hein. Ami belli Ad kan akka cwiya tzemreḍ ad twaliḍ le stade n lebḥer. C'est-à-dire keččini ihi, ami belli reǧ. Am tuɣzal. Ami belli reǧ neɣ as-yini, neɣ amek i s-qqaren, ama non, xaṭi, ad d-nini am winat, am lbaz, am lbaz. Ah, lbaz, wala tura. Ah, qqaren-as lbaz, mi ixuṣṣ udrar, afrux kan ad as-semmin. Voilà, twalaḍ. Ewa. Amek, ça va? Le problème dagi di chambre. Amek? Ur k-in-selleɣ ara. Nek dagi ulac idurar. Ah oui, hein? Ay, ay, ay. Dagi le nord d luḍa akked les champs akked les fleurs de mort. Tout est plat, eh, oui, oui, tout est plat dinna. Tout est plat. C'est les Flandres, les champs, le batata, les chicons. Oui, oui. Isem-is, les chicons, isem-is, oui, oui. C'est pas les betteraves. Non, oui, oui, c'est l'autre. Et voilà. Eh, oui. Donc, c'est le week-end de la braderie, pour information, ẓer ma tessneḍ-tt dagini di Lille. Non, ur tt-ssineɣ ara. Ḥku-yaɣ-id fell-as. C'est toute la ville de Lille. Ḥku-yaɣ-id fell-as. Ad k-d-ḥkuɣ fell-as, ah. Balak, donc c'est le premier week-end du mois de septembre. Ass-agi, aseggas-agi, tusa-d à cheval gar le mois d'août et le mois de septembre. Ah oui. Le 31 et le 1er. Donc c'est toute la ville de Lille, tamdint akk n Lille, i i yebradin. La braderie, tusemma lɛibad akk yesɛan des trucs, des objets deg uxxam et tout ça. Oui, oui. Qqaren-asen c'est différent. Ssufuɣen-ten-id ar berra, znuzen-ten à des petits prix symboliques. Là, c'est bien. Là, amer d lebɣi, amer d lebɣi, ad xedmen une semaine akkagi dakini. Daki Tizi Uzzu, ḥedd les associations ma tebɣa ad aɣ-id-organiser akkagi, ad s-demander ad texdem les autorisations akkit nécessaires. Pourquoi pas? Wi yesɛan leḥwayeǧ zaden, ur ten-yeḥwaǧ ara, imi ahat llan wiyiḍ ad ten-aɣen, ad t-ḥwiǧen. Donc, pour un prix symbolique, d les livres, d dduzanat, c'est des petits outils. Les meubles, leḥwayeǧ, les jouets pour enfants, les vêtements pour enfants, les chaussures, tous les objets de décoration, kullec. Ad xeẓren un terrain akkagi, un grand terrain, amer d lebɣi, un grand terrain ad t-aménagin. Umbeɛd, yiwen, il va s'inscrire, il va s'inscrire, bac ad s-d-fken un espace, s-fken un numéro, un espace, ad d-yawi dduzan-is, ad t-yuqem, wiyaḍ ad d-ruḥen ad visitin, ad aɣen. C'est une bonne chose. C'est exactement ça. Voilà. Donc, la ville, toute la ville, yerna tmeqqer. Donc, on fait la fête et tout ça, ttasen-d lɛibad de la Belgique, ttasen-d de la Hollande, de l'Angleterre, ttasen-d de toute la France. Elle accueille jusqu'à 1 million, même plus de visiteurs. Voilà. Voilà. Mi kunwi dinna tesɛam ayen, tesɛam une place akka tameqqrant anda xeddmen ayen akini. En fait, c'est la ville. Ma d-tiniḍ la ville de Tizi Ouzou, ça veut dire, ils vont la fermer pour les voitures et tout ça. Ils vont faire un plan de sécurité, que les entrées, que les infiltrés, ad ttaǧǧan kan les services d'urgence, et tout ça. Ur ɣellqen ara iberdan, hein. Voilà. Mulac ad iliɣ contre. Ma ɣelqen iberdan, ad dénoncer. Ah, bien sûr, ad nen-dénoncer, ah oui. Ad nen-dénoncer fortement avec vigueur. Win iɣelqen abrid, nekk ad dénoncer. Ah oui, ad dénoncer. Ah oui, dagi ur ɣellqen ara. Ça veut dire, c'est un filtrage, i s-qqaren. Un système de filtrage. Oui. Avec ayen akk yeḍran akk, tout ça, les attentats, donc, ttaggaden. Bien sûr, c'est normal, la sécurité. Quand tu accueilles 1 million de personnes, il y a de quoi ttaggaden fell-asen. Oui. Donc, après la ville, donc, les commerçants de la ville, nniḍen ad sfaydin parce que fetḥen. Oui. Donc, oui, donc, le chiffre d'affaires, il triple, même quadruple, la braderie, les restaurants, tout le monde. Après, oui, les trottoirs et tout ça, oui. Chacun a un emplacement, un emplacement avec un plan et tout ça, une feuille. Sur le choix de la Voilà. Justement, tu présentes la feuille de la mairie, c'est mon emplacement, il correspond à le numéro tel, il correspond à la parcelle telle, et change le plan. Il y a un plan général de la ville, il y a un plan. Hadi kan wa i d-issawalen, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, qqim kan, a Ɛumar. Nɛam, a Dda Muḥ. Ad d-uɣaleɣ. Azul. Azul, anwa i d-issawalen? D Lḥusin waqila, Si Lḥusin. Ah, Lḥusin Ɛebdelmumen Tubiret. Aywa, Si Lḥusin Ɛebdelmumen. Ah, Lḥusin Ɛebdelmumen seg Waḍil a gma. Voilà, atan terbeḥ JSK, ha? Ah, ẓriɣ terbeḥ, ẓriɣ, ẓriɣ. Ncallah, ncallah ad terbeḥ le match complet, u xlaṣ. Ncallah, ya Rebbi kan ad d-rnun yiwen, sin, ya Rebbi tlata. Voilà, wallah, yeɛni mer ad d-rnun sin nniḍen d lɛali. Ncallah, amek tellam a xuya Muḥ, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, axlaq. Ass-agi yugar cwiya lexrif, cwiya lexrif. Ah oui, yeqwa lexrif. Cwiya lexrif, tisemmaḍin. Ah, a xuya, ṣaḥa ɛlik, ṣaḥa ɛlik. Ṣaḥa, ṣaḥa, yerḥem lwaldin-ik, yerḥem lwaldin-ik. Voilà. Oui. Ncallah, ncallah kan ad tkemmel akka ɣer zdat. Ncallah, ad ǧǧen kan la direction, Mellal ad yexdem. Nekkni s les supporters nmenna kan yehna i la JSK. Ncallah. Ɣer zdat. Ncallah, a xuya Muḥ, ncallah. Tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Ala, ayɣer, acu, txerḍ lekfu, a xuya Muḥ? D wid d-ittawayen. Anɛam? Lakin wid d-ittawayen, yella lɣaci. Ah, yella, yella, atan ǧǧiɣ-t, qqleɣ ruḥeɣ-d ɣur-k. Tbarek Allah fik. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ, parce que iḍelli, iḍelli lweqt-agi ttawiɣ akken, ǧǧiɣ-as akken kra n lehdur. Ah, la JSK. Oui, oui. Nniɣ-as, nniɣ-as a xuya Muḥ. Oui. Kul yiwen yesɛa au moins 5 dqayeq ad yehder. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Nniɣ-as, nniɣ-as, kif à peu près akken i qqaren belli ɣef la rentrée, belli 50 000 bezzaf. Ur yecban, ur bezzaf ara. Win izemren ad yekcem la JSK ad ixdem ayen ihan. Oui. Ma d 100 000 xas ad yekcem, ayen ihan ad yekcem. Xaṭer ma ad tferḥeḍ, a xuya Muḥ, 20 000, 15 000, ma 30 000-nni. Oui. Menwala ad yekcem. D awal lɛali. Yeɛni lɛeqliya-w, lɛeqliya-w nekkini. 50 000 c'est le prix. Absolument. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ẓriɣ d-ttcetkin, qqaren, mačči d lebɣi-w nekkini, mačči d lebɣi nekkini. Absolument. Nezmer lebɣi-w ad sserɣeɣ baṭel. Meɛna ma baṭel, menwala ad yekcem. Ur ad d-iniɣ, yeɛni, ḥacakum. Menwala ad yekcem ar daxel. Awi-d ad ten-yeɛfu meqqren, yeɛfu intelligent, un supporter de la JSK seg wul. Absolument. Hada. D awal lɛali a Si Lḥusin, tanemmirt-ik. Ana mǧagi, ana axuya Muḥ, akk igerrzen, lfayda ncallah i la JSK, ncallah ad terbeḥ. Tanemmirt-ik, ncallah ad terbeḥ. Bye bye. Ruḥ d wayeḍ a Si Lḥusin. Bye bye. Aya, beslama a Si Lḥusin. Voilà, Si Lḥusin deg Waḍiyen i ɣ-d-issawlen. Kemmel awal-ik a Ɛumar. Ay, mi tenniḍ a Dda Muḥ akkagi, donc, après kul yiwen s la parcelle-ines, et puis tteffɣen, ttruḥun, ttɣimin 2, 3 jours. Beddun vendredi soir, ttselliken dimanche, bien, à minuit. C'est-à-dire le week-end. Zuzun, et puis am dal, am yiḍ, tafeḍ lɣaci tleḥḥun akk, et puis ça marche très bien, ttruḥun, ttaɣen lɛibad, ttwalin, tu trouves des objets, akkagi, llan kra, il y a eu, ccɣel, c'est des gags, c'est des blagues. Llan kra, ils ont acquis des objets, wid i ten-izenzen ur ssinen ara la valeur-nsen. Ufan-d belli, c'est des objets, c'est des œuvres, akkagi, par exemple, une toile de peinture, llan kra ur ssinen ara la valeur-nsen, et ben, wid i ten-yuɣen, ufan-d iman-nsen avec un objet de valeur, mais une valeur très importante. Oui. Ccɣel, ilaq ad tissineḍ cwiya, llan kra c'est des amateurs d'art, wa c'est des amateurs d'objets iqdimen, les statues, tusemma, les objets leḥḥun, ça vient d'un peu partout. Absolument. Donc, ça traverse les océans, ça traverse les pays, ça traverse les civilisations. Absolument. Ṣber-iyi kan dqiqa. Ad uɣaleɣ. Akka. Azul. Ala, ɛeslama, ça va? Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ha, ṣṣut-ik. Atan tura normalement ara d-uɣalen, tura normalement qqlen-d. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, qerreb-d mliḥ ar umikru-inek. Ruḥ kcem ar la page-nni, JSK, seul contre tous, ttaken-d des lives dinna, ha? D'accord, merci beaucoup, Daoud. Bonne soirée. Voilà, aya, beslama. Ṣaḥa. Wi bɣan ad iwali les lives, walaɣ, bon, c'est mal, c'est avec un portable i d-sfilmin, mais tzemrem ad twalim, d lɛali. D acu ad teṭṭfem, ilaq ad teṭṭfem amikru, ad tqelbem. Ad tqelbem akkagi. Tfehmeḍ a Ɛumar? C'est dommage quand même, le match am télévision, ara. C'est dommage, voilà. C'est dommage quand même. Donc, mais xedmen un effort warrac-agi ixeddmen la page-agi seul contre tous, JSK seul contre tous. Donc, il y a des lives. Malheureusement, ṭṭfen-t-id s portable, bac ad d-yeffeɣ paysage, portable-nni sɛewjen-t akka, donc yetteffeɣ-d meqlubi. Le terrain yetteffeɣ à l'envers. Ilaq ad teṭṭfeḍ amikru, ma yella deg umikru ordinateur ad tettwaliḍ, ad teṭṭfeḍ amikru ordinateur, ad tqelbeḍ akkagi, ticki xaṭi, ur tettqelb ara, ticki amikru ordinateur ur tettqelb ara, xaṭi. Ad twaliḍ akken normal, mais d micro-ordinateur-nni iqelben. C'est tout. Ilaq ad tfiksiḍ l'image-nni. Mais ticki d mobile, il n'y a pas de problème. Mais ticki micro-ordinateur, ilaq ad yeqleb. Donc, kecmet à la page akini, JSK seul contre tous. Xedmen des lives, xedmen trois lives, la première mi-temps. Donc, ur ẓriɣ ara tura ma qqlen-d, ma ad xedmen un autre live, ma xedmen-t-id, aṭas i t-iwalan d'ailleurs, walaɣ même les statistiques winna, aṭas i yellan, le deuxième live-nni kecmen ɣur-s azal n 3000 i kecmen en ligne, hein. C'est vraiment exceptionnel. Hada yeqqel-d le live, yeqqel-d le live, atan waḥed 475 n yemdanen i t-yettwalin. Voilà, hatan tesliḍ ṣṣut déjà. Ça va, bon, ad twalim, mačči, c'est pas, bien sûr, c'est pas une télévision. C'est un live i d-xedmen. D'ailleurs, waqila ad qelbeɣ micro-ina a Ɛumer, bac ad twaliɣ akken baba, je vais suivre. Un instant, hein, surfet-iyi. Qelbeɣ, ma zemreɣ, balak, bac. Qelbeɣ micro. Eh oui, ad xedmeɣ micro akkagi, bac ad t-id-nwali, on va suivre le système D. Tfehmeḍ a Ɛumer? Tura ad tqelbeḍ amikru-nni neɣ ad tqelbeḍ iman-ik? Ad qelbeɣ amikru bac on va suivre akkagi, plus ou moins. Voilà. هذه هي. Rachida. La, qelbeɣ amikru. Voilà, Rachid kan. Un instant, hein. Voilà. Akkagi ttwaliɣ-t normal. Obligé, c'est ça le système D. Tfehmeḍ a Ɛumer? Voilà. En tout cas, Tesliḍ di l'ambiance, amek i ttɛeggiḍen? Sliɣ-d. Awa, sliɣ. Voilà, l'ambiance, le stade. Sliɣ l'intervention n Naṣer, amek i yenna, Naṣer yessawel-aɣ-id dinna, deg winat. Mi yeqqim akked wid n Paradou, netta, yenna-as a xali, yenna-d, yugad ɣef igerdan. Yugad ɣef igerdan, bien sûr. Ad mdeggaren dinna, parce que diɣenni, amek i s-qqaren, les supporters n JSK, ils peuvent être visés par des actions de gens hostiles, et cetera. Donc, axir ur yettɣima. Tella l'hostilité à leur égard, donc il vaut mieux ad iḥader iman-is, c'est normal, yewwi igerdan ar dinna, yenna-d, yewwi yessi-s ar dinna, d taqcict n timecṭaḥ, donc il faut qu'il fasse attention. Yesɛa lḥeqq, bien sûr. Les espaces famille llan partout, hein. Hein? Dagi, c'est un stade de 50 000 places. Eh ben, le club, il a créé une tribune espace famille. Oui, oui. Anda il a fait même des jeux, igerdan, igerdan. Oui. Igerdan, par exemple, qui s'intéressent pas à le match, imecṭaḥ mliḥ. Oui. Tafeḍ, ils les ont mis dans une salle, anda ara leɛben, tturaren, au lieu de déranger leurs parents, genre, bɣan ad walin le match. Oui. Et puis, ça permet daɣen d'éviter, mačči au cas où il y a une bousculade neɣ acu, au moins, wid i Absolument. Parce qu'ils ne sont pas mélangés avec les autres adultes, ou dans les jeunes, surtout, wid qui sont, mi qqaren, les ultras. Genre, wid qui supportent akken mliḥ am wid n JSK. Oui. Genre, wid yettɣennin, ils supportent tout au long du match. Oui, absolument. On les appelle les ultras, donc, wid, généralement, c'est des jeunes, ils sont bien portants, ad tafeḍ ma bɣan ad ttɣennin. Oui. Akka wi yessewham d les Anglais, kima bdun le match, almi sellek d leɣna. Eux, c'est le chant. Ah oui, deg mi ara bdun d leɣna nutni. D leɣna. Eh oui. D leɣna, j'ai assisté à un match l'année passée de Paris, Manchester United, dɣa di Paris. Après, il y avait waḥed 3000 supporters de Manchester di Rrhay. Wwḍen-d vers 18 heures, le match était à 21 heures, ils ont pas arrêté de chanter jusqu'à minuit. Jusqu'à ce qu'ils sont partis carrément dans les bus, au Voilà. Ah. Les chansons, une chanson derrière l'autre, une chanson dans la bonne humeur et tout ça, le chant. Ah, le chant. Et ils adorent ça. C'est leur façon de supporter la. Absolument. Après, nekkni d nekkni, daɣen, c'est une spécificité, non, nekkni. Oui, oui. On a toutes sortes de noms d'oiseaux, Oui. Ah oui. Eh ben. Mais sinon, c'est bien. Ça peut donner une belle, hein, une belle trajectoire. Ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, a Ɛumer, ah? Ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Yettruḥ, yettruḥ, ixeṣṣer. Ixeṣṣer. Ça va, ça va. Tura yeqqel-d akkagi, yeqqel-d akkagi, c'est bon. Yeqqel-d. Oui. Amek, les nouvelles, ouais, yenna-k Naṣer, ça fait dire ad d-yessiwel, mačči, Tura ad d-yessiwel, justement, nettraǧu ad d-yessiwel, ma yella kra, ma ulac, voilà. Yenna-s ma d Paradou ad d-imarkan, ur d-sawal ara. Ah oui, ah ouais, xaṭi. Naṣer, nḥemmel ad s-nsel, nḥemmel ad s-nsel, quelles que soient les circonstances. Voilà. C'est un homme très, Tanemmirt a Ɛumer. Balak llan wid ara d-yessiwlen. Un dernier mot, c'est, ouais, d-yessawal Lyon, Karim, donc, ussan-agi iɛeddan, comme quoi elle a perdu sa fille, neɣ amek akken. Oui, oui, tella, Amal, oui. Elle a perdu sa fille. Yerḥem Rebbi, d-ifk Rebbi ṣṣber. Et puis, A Ɛumer, yella wi d-yessawalen s yakini, ha? Un instant. Allah yeshel, a Ɛumer, Allah yeshel. Ṣaḥ. Allô? Allô, Selleɣ-ak-id, selleɣ-ak-id. Amek? But wis sin i la JSK. Le but, anwa? Deuxième but, neɣ? Deuxième but i la JSK. Anwa i t-id-yewwin? Anwa i t-id-yewwin? Wallah, ma nwala a Dda Muḥ, parce que nwala lɣaci, akk ara tqeddireɣ anwa i d-markin, amezwaru-nni, anwa i d-imarkin, anwa i d-tura, tura akka ixeṣṣer, dqayeq ad k-d-iniɣ anwa i d-imarkin. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Tura ad aɣ-id-yessiwel Naṣer, normalement, d netta i d-ikonfirmi. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ini-yi-d anwa akken, anwa i d-yessawlen, ini-yi-d. Le premier but, le premier but, c'est marqué Sanoun. Le deuxième, ur teẓriḍ ara. Allô? Allô, allô. Allô, lɛeslama. Deuxième but, JSK, deuxième but. Deuxième but, anwa i t-id-yewwin, ur teẓriḍ ara? Rǧu, rǧu, aql-i akken ad k-d-iniɣ anwa. Aql-i akken ad k-d-iniɣ anwa, aql-i akken. D'accord. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, hein. Aya, ṣaḥa, abqaw ɛla xir. Ṣaḥa. Ben Chahira. Ben Chahira i t-id-yewwin, eh, bah, très bien. Voilà, voilà, deuxième but. Deuxième but, a xuya, la JSK, il est carburé, yeḥma, yeḥma useqqi, deg winna, wis tlata, wis ṛebɛa, akka d-iqa, beaucoup, ad k-d-tawi la troisième but, hein. Ncallah, ad d-awiɣ, ncallah. Akka, tanemmirt. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, ah. Ṣaḥa, ɛla xir. Ṣaḥa. Tanemmirt-nwen akkit, wid i d-yessawalen, akkagi, on va essayer de faire le nécessaire, xas c'est pas télévisé, on a l'occasion ad d-nefk en temps réel ar wanda tetteddu temlilit n la JSK, ar wanda, voilà, donc c'est un plaisir imi d-tekkam yid-neɣ, Yenna-yak Naṣer Ḥmud, yenna-yak Ben Ṣayḥ i d-yewwin but, waqila. Donc, ad nwali tura ad nvérifi ɛla kulli ḥal, ad nvérifi, ad d-naf aniwa i d-yewwin le but, akini, le deuxième but, parce que ad d-yeffeɣ s wudem unṣib sur des pages anda les gens ils sont plus proches de l'action, wayen i d-yettilin, voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tiwlem, ma tebɣam ad d-tikkim. Donc, Ben Cɛira i d-yewwi, akka t-id-yenna winna ɣ-t-id-nnan uqbel, donc, à la 55e minute, Ben Cɛira i d-yewwin le but par un tir de loin, de loin, ur t-nwala ara, dommage, c'est dommage. D acu ad t-nwali balak i les chaînes de télévision mbeɛd ad t-id-awin. Leɛben, leɛben la JSK, leɛben vraiment, d yiwen n lɛeb, mazal, la fin de la deuxième mi-temps, ça va être encore, voilà. Allô? Allô? Allô, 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 allô? Allô, tesliḍ-iyi-d a Dda Muḥ? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Lakin, Ben Cɛira i yemarkin deuxième but. Ben Cɛira, oui, à la 55e minute, waqila. Voilà. Tout à fait, voilà. Amek l'ambiance, amek, comment ça se passe? Ah, l'ambiance, nniɣ a Dda Muḥ, ulac d acu ara d-nini. Dagi, akka, ferḥen. Les supporters ara ttwalin lmatch si bien, ur qqimen ara. Voilà. Ah, dagi, nniɣ-ak-id, ass-agi, ma tkemmel akkagi, Oui. La JSK tleḥḥu deg ubrid lɛali. Inchallah, ad tkemmel akkagi. Inchallah, inchallah, ad tkemmel kan akkagi. Absolument. Inchallah, kan ad tkemmel akkagi. Ma d l'équipe ara tdawar, telha. Wala, ak ferḥeɣ a Naṣer, truḥeḍ-d, atan teɣliḍ-d avec un match formidable. Inchallah, kan ad ikemmel akkagi. Deuxième match, a Dda Muḥ, wala win am tekker i Tizi Wezzu. Ah, twala. Ah, win am tekker i Tizi Wezzu. Ouais, ouais. 3-2. Oui. Atan miskin akken ad d-iɣef. Wakan d lbal lɛali, ɣileɣ fell-as, inchallah kan ad tkemmel akkagi a Dda Muḥ. Inchallah, iḥemmel-ik Rebbi, teɣliḍ-d avec des matchs d lɛali-ten. Voilà. Voilà. Eh ben, c'est très bien. D'accord, à tout à l'heure. Ah, d'accord, صح. Merci, hein. Merci, Naṣer. صح. صح. Naṣer, donc, iconfirmi-aɣ-id, donc, Ben Cɛira i d-yewwin le but akini, le deuxième but, 2-0, i terbeḥ la JSK, akkagi, srid deg unnar Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin di Lezzayer tamaneɣt, Alger la capitale. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikkim, ad d-commentim ar wanda i tessaweḍ akka la JSK 2-0, la préparation-ines, lḥaqiqa, la préparation i texdem, une très bonne préparation, hein. Akken teẓram, texdem un stage bloqué di Zekri, iɣil n Zekri, dakini, di Tizi Wezzu, syenna truḥ ar dihina, ɣer Fransa, anda di Evian diɣen i texdem un stage bloqué dinna. Donc, tesɛa une avance sur les équipes nniḍen. Amek i tesɛa une avance? C'est grâce aux moyens mis à la disposition terbaɛt-akini. Anwi i t-ixedmen? C'est la nouvelle direction, la nouvelle direction, donc, yettdiriji Mass Crif Mellal, malgré llan kra bɣan ad s-sfeclen, xeddmen-as iɛekkiren, malgré ça, atan, lḥemdullah, tarbaɛt tettaẓ ar zdat, voilà, nettmenni wid d nekkni ad tkemmel ad tettaẓ ar zdat. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-commentim, anda ma tellam, aql-aɣ srid, donc, ttwaliɣ dakini di le Top Chat akini, ad nɣer kra les commentaires, balak, Ad nwali les commentaires n dakini, les derniers commentaires. Voilà, coucou, yenna-d Dda Muḥ, inchallah, SVP, essayer de demander à la direction de faire la même chose avec toutes les équipes qui viennent jouer chez nous à Tizi, d acu-tt, la femme acuɣef, qu'est-ce qu'ils vont faire, voilà. Yenna-d hna, maca Dda Muḥ Meqlubi, d ṣṣeḥ. Bon, xedmen-d un très bon live, mais la qualité n l'image d lɛali-tt, mi cbiḍ Rebbi ttwalin-t nutni s portable, donc ur rran ara ddehn-nsen, xas akka ttwaliɣ waḥed 2600 qui sont en compte, en ligne. Mais malheureusement, ticki le micro-ordinateur, ur tezmireḍ ara ad twaliḍ akken ilaq. Voilà. D acu ara d-iniɣ kan, tessefraḥ wayakini, ula d nekkni nesɛa un problème, la connexion, tiswiɛin, la connexion-nneɣ tettruḥ, tettuɣal, mais globalement, on maintient, donc tura nekkini akkagi, je maintiens yid-wen, en attendant ad nwali l'évolution, winna takini, ad d-nawi kra isallen sya u sya icudden ɣer wayen d-iḍerrun dakini. Ad d-nini kan, azekka d ass amenzu useggas n yinselmen, lhijra i s-qqaren, donc d aseggas, awel Muḥerrem i s-qqaren, donc d aseggas n wagguren n yinselmen, mačči n waɛraben, nekk qqaren-ak n waɛraben d taxaṭi. C'est lié à l'histoire de l'islam, awel Muḥerrem. Donc, anda ça remonte ar useggas-nni, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Sidna Muḥemmed, yenqel netta d yiḥbiben-is, d imeddukal-is, d wid i ffɣen d winnat, turft-iyi. Donc, ruḥen i Mekka, armi d Lmadina. Oui, oui, lɛeslama. Troisième but, troisième but. Ah, bah, très bien, troisième but, ah, ouais, Paradou. D tacekkart ara sen-fken waqila, ha? Troisième, troisième, troisième. Oui, oui. Arju, arju. Ah, bah, tanemmirt-ik, ata d Nnaṣer waqila i d-issawalen. Qqim kan en ligne ma tebɣiḍ, ha? Azul. Allô, d Nnaṣer waqila. Oui, oui. Wis tlata, ha? Anwa i t-id-yewwin? Ah, twalaḍ, ah, bah, très bien, Allah, a xuya, terwam les buts, a Nnaṣer. Nniɣ-ak terwam les buts. D'accord, ṣaḥa, merci beaucoup a Nnaṣer. Tanemmirt-ik, merci, merci. Ɛla xir. Amek dinna l'ambiance keččini ɣur-k? Ah, ur yeqqur akk timacinin dagi, 3-0. Aywa, voilà. 3-0, ah, tgerrez akk ḥaya. Yeɛjeb-ak le match din? Nettraǧu wis rebɛa. Inchallah. Nettraǧu le quatrième, ad d-yeqqar-id le quatrième, ad t-yessiwel, ha? Non, le problème, normalement, ṣḥab la JSK, akka d asawen, ad ttxebbiren les équipes i d wara leɛben. Ad s-inin ilaq ad d-tawin ticekkarin yid-sen. Ilaq ad ttqaranen iman-nsen, ad ttqaranen iman-nsen. Ad d-tawin ticekkarin, gar ad tawin les buts-nni. Tura xaṭer yekfa ufermaǧ-nni tura, c'est fini, hein. Ah, bien sûr, trois buts, là, après. Fermaǧ-nni d-yewwḍen kan akin ad rebḥen Tizi Uzzu, c'est fini dinna, dayen. Oui, d lɛali, là, c'est bien. Tura, mi d-yewweḍ quatrième, ad d-iqew cinquième, ad d-tewwi. Inchallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci, aya, ṣaḥa, merci. Donc, akkagi, anwa, waki Caɛban diɣenni. Allô, allô, allô. Azul. Allô? Oui, ad k-id-selleɣ. Ad k-id-selleɣ, ad k-id-selleɣ, qɛed iman-ik. Oui, ad k-id-selleɣ. Ad k-id-selleɣ, oui, allô. Ad k-id-selleɣ i k-qqareɣ. Allô, tesleḍ-iyi? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in très bien. Ah, la connexion-inek i diri. Je suis désolé. Allô? Allô? Oui, ad k-id-selleɣ. Allô, allô, anwa i d-yessawalen? Caɛban. Allô? Oui. Allô? Ad k-id-selleɣ, qɛed a winnaten. Qɛed lmikru-inek. Ad k-id-selleɣ. Allô? Allô? Allô, a Dda Muḥ. Oui. Ah, bɣiɣ kan ad rectifier, c'est Benoît i imerkan, mačči d Crifa. Ah, bah, très bien. D'accord. Benoît. Eh ben, Benoît, mačči d Crifa. Eh ben, très bien. Merci beaucoup, a Naṣer. C'est 65 minutes. A xuya, merci. A xuya, bon spectacle. Bṣeḥḥetkum. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥa, bqa ɛla xir. Donc, c'est Benoît i d-yewwin le troisième but. Voilà. Yessawal-d Caɛban u texṣer la communication. Kunna s-neqqar allô, netta d-yeqqar allô. Truḥ deg allô, allô. Voilà. Ḥader ad txedmeḍ, ilaq kan ad d-sfehmeɣ akka Murad, akka am Caɛban, xas yella-d lxilaf gar yid-sen, ur ten-blokiɣ ara, ur ten-ttblokiɣ ara. U d acu, ticki wala iɛeddi, peut-être il fait un excès deg winat, di les commentaires-ines, ad s-iniɣ ḥbes. Ur ilaq ara ad tkecmeḍ deg wayen umi ur nezmir ara. Mais bac ad ken-blokiɣ, ur ken-ttblokiɣ ara. Tagi, il faut que ad tt-ẓren akk, akk, jamais ttblokiɣ, mais d acu, l'excès ala. Allô? Allô? Allô, oui. Allô, allô. Allô, ad k-id-selleɣ, awa, diri-t, tesɛiḍ un problème, allô, winat. Allô. Allô? Allô? Oui, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel. Allô? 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 Oui, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel. Allô? Ah, la. Allô, allô. Wallah, Caɛban, terwiḍ-aɣ kan di leɛnaya-k. Allô? Akken neqqar ad k-id-nsel, hder. Oui, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel. Allô? Ah, la. Allô, allô. Wallah, Caɛban, terwiḍ-aɣ kan di leɛnaya-k. Allô? Akken neqqar ad k-id-nsel, hder. Oui, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel, ad k-id-nsel. Ah, la. Wallah, Caɛban, terwiḍ-aɣ kan di leɛnaya-k. Akken neqqar ad k-id-nsel, hder. Oui. Allô, allô. Allô, oui, ad k-id-nsel. Allô. Bon. Ça nous perturbe bark, ayen akkagi, ma tkemmel akkagi, ça va nous perturber dans le travail. Donc, voilà. Donc, il vaut mieux ne pas, akken ara tmesxareḍ fell-aneɣ, ala, ala a Caɛban. Qqim kan, rbeḥ, qqim deg umkan-ik. Ya qɛed lmateryal-inek, ad tessiwleḍ, ur tqɛed ara lmateryal-inek, qqim. Voilà. Voilà, donc, attan 3-0 i terbeḥ la JSK. Félicitations, ncallah ad tkemmel akkagi. Mazal ciṭuḥ i lmatch, ɛla kulli ḥal. Donc, ncallah ad tkemmel akkagi, ad tavansi ar zdat. Avec des scores pareils, c'est quelque chose de formidable. Les commentaires i Top Chat-ina, yella win i yetma i d-yenna, j'espère que cette fois, Mellal ne fera pas de déclaration pour dire aux supporters chah ou quoi qu'il laisse Ɛibud s'exprimer, sinon d asenṭaɛ i yesenṭaɛ, ur yessin ara ad yehder. Non, il faut pas voir de cette manière. Voilà, donc, ça d-iniɣ, bon, c'est un point de vue, voilà, 3-0, c'est quoi le score final? Mazal ur ifuk ara, 3, il est toujours 3-0 normalement. Voilà, ẓriɣ ara, mazal ur ifuk ara, 3, il est toujours 3-0. Voilà, c'est malheureux. Ounas Chaban, il nous accuse dernier, j'ai rappelé pour te donner la bonne info, mais tu réponds pas. Pas grave, si tu ne réponds pas, mais c'est, nekkni akken neqqar allô, kečč ad aɣ-d-teqqareḍ allô, slan-d akk yimdanen. C'est enregistré sur la vidéo, ruḥ ad tvisiteḍ la vidéo, ad d-tafeḍ belli on a, ha-t-an, tura d akken nnan, mais chaque fois, c'est comme si d yir lɛeb. Allô? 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 Ah, il nous perturbe. Tu nous perturbes, Chaban. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel nniḍen. Nettkemmil, nniɣ-awen, nettawi-d, nniɣ-awen azekka 1er Muḥerrem. Allô? Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Waqila d Ɛebdelḥaq. Ɛebdelḥaq. Rabeḥ seg Paris. Ha? Rabeḥ seg Paris. Ah, d Rabeḥ, Rabeḥ, ttkunfundiɣ-k d Ɛebdelḥaq. Voilà. Mais Dda Caɛban-agi yesɛa problème ɣur-s, yesɛa retour d'écoute. Alors, kečč, ad ak-d-teqqareḍ allô, allô, yettuɣal-d. Ih, netta yettraǧu neɣ xaṭi, la ma ẓriɣ, il y a quelque chose, Yesɛa problème ɣur-s, yesɛa problème ɣur-s. Ma ẓriɣ ara. Nekk yak teslam-as-id, je n'ai rien touché, j'ai validé, yessawel-d u xlaṣ. Yesɛa problème, balak n réseau neɣ réseau faible. Eh, c'est possible, absolument. Amek a Rabeḥ? Atan 3-0. Atan ad ttḥessiseɣ reportage, deg Fransa ulac match de la télé. Oui, oui. La chaîne 2, la chaîne 2, foot en direct, ttawḍen des scores à l'avance, foot en direct, mais sonné kan d lbit, d meqqar JSK, JSK. Ça va, yeɛni, pour le moment. Ah, bien sûr, 3-0, c'est un bon score. Eh, oui. Mazal lxir ar zdat, prochaine journée, anɛam? Teffeɣ deux matchs. Prochaine journée, teffeɣ Cclef daɣen. Oui, oui. Ma teffeɣ lPAC, ad teffeɣ Cclef. Eh, ad truḥ ar Cclef. Cclef. Voilà. Ncallah ad xedmen un bon score dinna, beɛd retour, ncallah. Umbeɛd d akini. Recevoir deux fois. Absolument. Umbeɛd yella lmatch-nni Huraya de Conakry. Voilà. هذه هي. Inchallah, inchallah, ça avance. L'équipe, elle devient importante على كل حال. Elle est sur la bonne voie. D'ailleurs, xaṭer critiquen deg Facebook, qqaren ur yemɛin ara, netta atan iprouva sur le terrain, wala qqaren cette année, sinon il est droit. Absolument. Non, avec le temps, ad sɛun les mécanismes, la complicité, puis, gar-asen akkit, ula ad xedmen une grande équipe, inchallah. Yerna keččini a Dda Muḥ, tettruḥuḍ ɣer les petites catégories-nni, txedmeḍ des reportages fell-as. Amek? Yumayen iɛeddan truḥeḍ, twalaḍ les U19. Eh, walaɣ-ten warrac-nni, oui, oui, les U19, eh. Nniɣ-as présentez-vous, ad présenter ismawen-nsen, ça m'a fait plaisir. Eh, fkan-d ismawen-nsen. Ẓriɣ amek i, mbeɛd à la fin win kkseɣ-t, ur t-id-sɛeddaɣ ara. Nniɣ-as ass-agi xedmeɣ-awen une vidéo, nniɣ-as bientôt akka dans 2 ans, 3 ans, ad tuɣalem de grandes vedettes, ur yi-tettaǧǧam ara ad ken-id-qerrbeɣ. D taḍsa. Wallah, yella yiwen ujewwur dinna, ssneɣ-t asmi yesɛa deg leɛmer-is 3 snin. Eh? Asmi yesɛa deg leɛmer-is 3 snin, yelɛeb abalu dinna deg lḥuma anda yezdeɣ jeddi-s. Yesɛa des tirs puissants akken d amecṭuḥ. Oui, oui. Asmi yella mecṭuḥ, nniɣ-as i ɛemmi-s, nniɣ-as aqcic-agi, nniɣ-as Allah ibarek, yesɛa une belle frappe. Oui. Isem-is Ɛelwac Muḥ Ɛelwac. Oui, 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 oui. Joué le 19. Oui, oui. Tura, amexxam ma yella, zeɛma JSK, formation. Oui, oui. Oui. Ad ceyyɛen les conditions football, les quartiers, lḥuma, la partie existe d amuḥ. Bien sûr. Oui. Voilà. Ajwar yessnen Burkina ballon, yesɛa ccedda ma yettazzal, amek yettbuji deg ltira, mais akken d amecṭuḥ, ad tfaqeḍ c'est un défenseur, c'est un bon joueur. Absolument. Malheureusement, tura xir i iḍaɛen, ulac le suivi, mais vraiment, parce que le pays, on a accès, mais c'est une école de football, le JFT. Yeɛni, xir les joueurs de JS. Tmud un peu partout, JSK, l'USMA, Rennes, tefka aṭas. Voilà, ihi, ncallah, ad nkemmel akka, ad d-nawi s rebɛa. Ncallah. Yeɛni. Aǧem kan, ad k-iniɣ, lḥemdullah, ad nkemmel akka ula d keččini, bonne émission. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tanemmirt-nwen imi d-tekkim yid-neɣ, tettɣimam-d yid-neɣ. Voilà. Ad k-iwafeq Rebbi, ncallah. Ncallah, jmaɛin akk. Voilà. Ncallah. Bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir. Donc, akkagi, tanemmirt-ik, donc, d Rabeḥ di Paris. Inwet-aɣ-id kan ma yella le son, il est bon, neɣ xaṭi. Ha yeqqel Caɛban diɣen. Hada yeqqel Caɛban diɣen. Allô? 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 Qɛed lmatériel-inek, ur yi-d-tselleḍ ara, qɛed lmatériel-inek. Je suis désolé, wiyaḍ akk sellen-d, kečč ur d-tselleḍ ara. Bac ad k-d-iniɣ, mačči d deuxième, c'est Ben Sayeḥ, ce n'est pas win i k-d-nnan akken Ben Cɛar, Naṣer. Troisième but, juste marqué, c'est pas grave. Est-ce que telliḍ kečč i l'Espagne? Voilà, bon, voilà. D acu ara d-iniɣ? Bon, tura, bon, yewwi-d Ben Cɛira, neɣ yewwi-d wayeḍ, neɣ ulac fell-as. L'essentiel, la JSK, la JSK i d-yewwin les buts, 3, donc, 3-0, c'est un bon score, pourvu que ad tkemmel akkagi, atna leɛben akken i tlaq, c'est une belle équipe, tettkemmil, yettkemmil, nniɣ-awen, wid yebɣan ad iwalen srid, xas yeɛni, normalement ad nebɣu ad teqqimem daki yid-neɣ, mais maɛlic, ma tebɣam ad truḥem, truḥem la page Facebook, i ma qqaren JSK, seul contre tous, dinna fkan-d live akkagi, d lɛali, ɛla kulli ḥal, yeɛwej cwiya pour l'ordinateur, mais c'est portable, tzemrem ad twalim akken iwata, d lɛali. Donc, nniɣ-awen azekka d ass amenzu n useggas deg inselmen umi qqaren Muḥerrem, c'est jour férié. Donc, voilà, azekka, wid yettbronzin ad kemmlen ad bronzin. Wid yewwin le congé, zemren ad uɣalen, axaṭer mazal c'est jour férié, donc ttuɣalen ad rnun ass n zzayed, xas llan wid yeqqlen le 31, le 31, c'est un samedi, nekkni ɣur-neɣ c'est jour de week-end. Slazekka tella l'APW n Tizi Uzzu, l'APW n Tizi Uzzu, ad tt-sigi, ad tt-nejmeɛ. Aselway n l'APW, Mass Yusef Awcic, le FFS, donc, il convoque une session ordinaire, normalement, bac ad sqerdcen kra n tlufa icudden ɣer tedrimt, taxzant tedrimt, budget de wilaya, budget supplémentaire. D acu kan, yeɣra-d yiwet temlilit abrid iɛeddan, ur ssawḍen ara ad nejmeɛen, axaṭer ur yewwiḍ ara le quorum légal. Donc, abrid akini yezmer diɣenni ad d-yeḍru le problème akini, axaṭer ufrinen le RCT akked kra n wufrinen le FFS atnan contre. Donc, il y a risque de blocage. Xas akkenni, yenna-yak Mass Yusef Awcic, yella commentaire-ines i d-yexdem ɣef wayakini, yenna-yak, l'APW ne sera jamais bloquée. Akken teẓram, l'APW n Tizi Uzzu sselḥayen-tt tlata ikabaren. Akabar principal, c'est le FFS, yettɛawanen, xedmen une alliance de gestion de l'APW. Kul yiwen yewwi une commission, kul yiwen ma bḍan les rôles gar-asen. Donc, le FFS, le FLN, le RND. Mais le RCD, il est dans l'opposition. Donc, pour un deuxième mandat, et la deuxième fois d'affilée, donc, le RCD, il est mis en minorité. Donc, voilà, d acu kan, tikkelt akini, akken yella, llan kra iɛekkiren daxel le FFS, un groupe d'élus le FFS, malen ɣer le groupe le RCD, ur wufqen ara d acu yettwaxedmen di l'APW. Diɣenni, yella kra uɛeqqir gar imḍebbren n l'APW akk d l'administration. Nḥuss belli lɛalaqat gar-asen ḥercawit. D acu ad nẓer tura ass n letnayen akini, d acu ara d-yawi, ncallah kan d lxir ara d-yawi, parce que ma yella le blocage budget supplémentaire, ça veut dire des fonctionnaires ne vont pas être payés, non, ils vont être payés peut-être tardivement, xaṭer il y aura toujours la puissance publique n lwali yezmer ad d-idexxel bac ad yesɛeddi kra n tlufa. D wakini, donc, i bɣiɣ ad d-nawi fell-as. Aṭas n leḥwayeǧ i yessefraḥen i d-yettilin à gauche, à droite, akken diɣen il y a des initiatives, ma nezmer ad d-nini akkagi, tamezwarut, en matière d'environnement, aṭas imekwan di tudrin anda tidukliwin ttazzalent, xeddment, ttqeɛɛident tilufa, ssizdigent iberdan, ssizdigent gar yexxamen, et cetera. Meɛna di temdinin d ayen yessexlaɛen, ama di Buzgan, ama di Draɛ Ben Xedda, ama dagi di Tizi Uzzu, lḥala n twennaḍt tessexlaɛ. Mačči tudrin, mi temdinin, wara tifru temsalt-akini, ur neẓri ara amek ara d-yili, amek ara tbeddel lḥala. Dagi Tizi Uzzu llan kra n waki d Mexluf. Azul a Mexluf, lɛeslama-k. Azul fell-awen, azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ a Mexluf? Acḥal ay kun nesla ara ṣṣut-ik? Dayen, dayen, d lxedma a Dda Muḥend. Imir-nni ufiɣ txeddmeḍ l'émission, imir-nni xedmeɣ. Ad k-iɛin Rebbi, maɛlic. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Tanemmirt. Amek, ça va? Ah, wallah, nnig ça va a Dda Muḥend. Twalaḍ, ah? Nnig ça va. Yerna, wallah lɛaḍim, nniɣ-as akkagi i iḥemmel Dda Muḥend les matchs. Match avec trois buts. Twalaḍ, nniɣ-as Dda Muḥend ass-agi d ṣṣeḥ ad d-yini terbeḥ. Oui, nekkini wallah ara match anda ara terbeḥ une équipe par 1-0, wallah ma d lmatch ɣur-i. Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Justement, nniɣ-as ass-agi Dda Muḥend, ad k-yini ass-agi d ṣṣeḥ JSK terbeḥ. Absolument. 3-0, 3-1, 4-2. Ça, c'est un match. Yerna à l'extérieur a Dda Muḥend. Eh, voilà. Ah oui. Et donc, annect-agi, d acu ara k-d-iniɣ a Dda Muḥend? Donc, annect-agi yakk, voilà, kan ad d-iniɣ, c'est pas le fruit du hasard. Oui. Yusa-d s lxedma, yusa-d s la discipline, yusa-d s le staff technique, yusa-d s l'entraîneur, s le président, c'est tout le monde à féliciter a Dda Muḥend. Absolument, d awal lɛali. Ouais. Donc, acu ara k-d-iniɣ, JSK, d'ailleurs, même le match-nni n Lmerrix, ma tecfiḍ sawleɣ-n, nniɣ-ak-d belli il y a de la qualité dans cette équipe. Absolument. Oui, oui. Donc, attan la tconfirmi du match à l'autre. Oui. Et voilà, les recrues-nni akk i d-newwi d wigi i imarkin. Donc, wigi i ikritikin, balak la d-sellen, la nettwalin. Oui, oui. Ah? Oui, oui. Eh. Donc, voilà, donc, a Dda Muḥend d aya, donc, acu ara k-d-iniɣ, on est aux anges. Absolument. Sferḥeɣ-d ass-agi daɣen JSK. Akken qqaren Leqbayel, ad tt-isdum Rebbi. Ncallah, ncallah, les grands ne meurent jamais, a Dda Muḥend. Oui. Absolument. Ma tidet tessawaḍ, ma tesɛiḍ lsas, jamais tɣiḍ. D awal lɛali. Absolument. Donc, des fois, ɣas akkagi, llan widak la ɣ-yessekcamen akkagi, la ɣ-yessekcamen ccek, llan wuccanen i la d-ikeččmen gar-aneɣ, mais on meurt jamais. Absolument. Leqrun ur zmiren ara, a Dda Muḥend. D awal lɛali, absolument. Voilà, donc, d acu ak-d-iniɣ, a Dda Muḥend, bon courage, vive JSK, ncallah, am akken d-nniɣ, ad tdum lmatch-nni i la d-iteddun. Absolument, ncallah. Ncallah, Dda Muḥend, aya ad neǧǧ wiyaḍ ad d-hedren. Tanemmirt-ik. Dda Muḥend, vive JSK. Tanemmirt-ik a Mexluf. Allez, au revoir, Dda Muḥend. Au revoir, ṣaḥa, merci. Ɛla xir. Ɛla xir. Bslama. Allô, allô. Allô, salam alaikum. Xalid Lqasem, azul fell-ak. La, slama-k, azul, keččini, ça va? Labas, kečč, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek? Lḥemdullah, ya Rebbi. Live fell-ak? Iɛǧeb-ak lmatch? Atan ass-akini, 3-0. Ass-agi tefreḥ-aɣ, u nniɣ-ak-d, sawleɣ-ak-d tikkelt iɛeddan, nniɣ-ak-d normalement, ncallah, l'équipe-agi ilaq ad as-isber yiwen. Absolument. L'équipe yellan tṣeḥḥa, parce que nella nṣeḥḥa. Kečč d Arezqi waqila, d Arezqi. Ha? Mačči d Arezqi keččini, Alger. Ah, nɛam, wala ma sliɣ. Nniɣ-ak ma d Arezqi keččini, Arezqi. Xaṭi, nekki d Karim n Iberbacen. Ah, très bien. Karim Iberbacen, la slama-k. Confondiɣ, nwiɣ d Arezqi n Lezzayer, iwulef yettawal-aɣ-id. Voilà. Ah, wa xaṭi, mačči n Lezzayer, n Iberbacen n Bgayet. Alors, nekkini, fidèle JSK, lmuheb, akken i d-kulen saytmatin. Oui, oui. Nettarra JSMB daɣen. Alors, nniɣ-ak-d ass-agi, lmatch wass-agi, yefka-d udem-is la JSK d acu-t. Absolument. Ass-a, ncallah, championnat. Oui. Ulac anda ara terr akka. Yerna tusa s ṣṣeḥ. Yerna melmi i d-qqlen si mɛana ɛettaba cwiya, si Lmuhim, ɛṭiha ṣṣeḥ les joueurs, ɛṭiha ṣṣeḥ mliḥ, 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 la deg Rebbi-ines merra. Les joueurs-nni daɣen, ayen i sen-fkan yestahlen. Ncallah, nettmenni ad kemmlen akka, parce que nɛetteb mliḥ nekkni s lmenṭiqa n Leqbayel. Absolument. Ncallah. Nɛetteb mliḥ, mliḥ, parce que déjà, ce qui est ça, surtout lwaḥid le mouvement aya yellan akka tura. Oui. Akken yella lḥal, Xalid Lqasem? Anɛam? Nɛam, akken yella lḥal. Oui, ɛla kulli ḥal, nekkni, nekki nniɣ-t-id, ticki ara waliɣ akka un match anda ad qwun les buts deg-s, c'est ça, un très bon match. Voilà, nekk akka ttwaliɣ. Xaṭi, nahar bien. Voilà. Lḥemdullah, ya Rebbi. Ncallah kan ad kemmlen akka, ncallah. Ncallah, ad tt-isdum Rebbi. Ncallah, Xalid Lqasem. Tikkelt nniḍen, ncallah, Xalid Lqasem. Ncallah, tanemmirt-ik. Absolument. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-nwen akkit, mebruk fell-aneɣ merra. Ṣaḥa, au plaisir, ṣaḥa. Merci. Aya, Allah yessahel. Voilà, donc, Karim d Iberbacen i ɣ-d-issawel, Berbaca, tanemmirt-ik. Donc, normalement, iteddu, qrib ad yessali lmatch, neɣ waqila yessuli, neɣ qrib les dernières actions, la dernière action waqila, qrib ad yessali tura, dayen, balak ddqayeq tineggura, temlilit akkenni gar Paradou akked JSK. JSK irebḥen 3 les buts, 3 les buts ɣer ulac. C'est quelque chose yessefraḥen. Donc, iswi-nni akken yewwi-t-id Ben Cɛira, yewwi-t-id, neɣ Bunwa, yewwi-d daɣen Ben Cɛira, yewwi-d Banuḥ. Voilà. Donc, voilà, nettmenni la JSK ad tuqem, ad tkemmel akkagi. Donc, le premier match, yewwi-t-id à la 37e minute, yewwi-t-id Banuḥ. Voilà, le premier but, yewwi-t-id Banuḥ. à la 37e minute. Voilà. Umbeɛd syin akkin, tfuk la mi-temps. La deuxième mi-temps, mi d-qqlen la 55e minute. La 55e minute, la JSK terna-d un but sɣur Ben Chaira. Yernu yewwi-t-id mebɛid, yettiri mebɛid, yewwi-d le but wis sin, syin akkin yerna-d Benoît le troisième but. Muɣlet ɣer-a, muɣlet ɣer-a, voilà. Atan akken nettwali, tettaṭṭak-id, tebɣa l'équipe Paradou ad tṣubi l'honneur, ur neẓri ma tessiweḍ neɣ xaṭi. Il y a waqila un corner, il y a un corner akkagi tura contre la JSK. Txedem-d une attaque Paradou. Ur neẓri ara ma tewweḍ ad d-tawi neɣ xaṭi. Walu, walu. La défense, finalement, la défense la JSK teǧhed mliḥ. Voilà. La défense, mazal, elle résiste, la défense de la JSK, elle résiste bien. Neḍmeɛ ad tfak 3-0, ya xir, xir n 3. Voilà. Ẓriɣ aṭas i ikecmen ar dihna bac ad d-uqmen. Allô? Allô? Allô, a Dda Muḥ, lmatch dagi ifuk. Ifuk. 3-0. 3-0, eh ben, très bien. 3-0, a Dda Muḥ. Aya, bṣaḥtkum, bṣaḥt tiqcicin-nni ttsellim fell-asen. Ad tent-iḥrez Ṛebbi. Merci beaucoup a Naṣer. Merci. L'ambiance a xuya ɣayat. Ṣaḥ, bslama a Naṣer. Ifuk lmatch ihi, donc terbeḥ la JSK 3 buts à 0. Voilà, d ayen yessefraḥen, donc terbeḥ la JSK, ifuk lmatch akkagi tura. Bon, il y a un live mazal ileḥḥu dihna, mais dayen, dayen, ifuk lmatch, 3 à 0 i terbeḥ la JSK deg unnar Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin. Ad nuɣal azekka, azekka ad nuɣal avec une émission avec plus de détails, avec akkit, ad d-nawi diɣenni ma llan kra isallen, mebla ccek diɣenni Ɛibud ad d-yuɣal ussan akkenni ɣer zdat, ad d-yawi d acu iqerḥen yebɣa ad t-id-yini. Donc ad nḥḍer la conférence de presse-ines, ma ixdem-itt, voilà. Donc normalement, ula d nekkni newweḍ-d ar taggara n tedwilt, d ayen kan, la JSK terbeḥ 3 buts à 0 contre le Paradou, ass-akini deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin. C'est quelque chose qui, d ayen i d-yefkan, d lfal lɛali, neɣ diɣenni c'est un signe belli tarbaɛt n la JSK aseggas-akini ad tejhed, imi d-tessawi akka les buts, 3 buts, c'est pas facile. Tecfam ilindi bac ad d-tawi un but, ayma ccarwen-tt merriɣet, akken qqaren s teqbaylit ɣur-neɣ. D wakken ihi i d srid-nneɣ ula d nekkni, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Nniɣ-awen heddreɣ-d kan ɣef kra n temsal anda balak ad d-nawi kan akka, ad d-nkemmel ɣef kra n temsal uqbel ad nemfaraq imahat. Ad d-iniɣ kan kra, iselwayen n tɣiwanin akked les assemblées, agraw aɣerfan, agraw neɣ l'APC n Mɛatqa, tin diɣenni n Wallen n Timizar, akked yiwet diɣenni n Makuda waqila. Tiɣiwanin-agi décident-d aseggas-akini les trousseaux scolaires akked warrac imecṭaḥ n lakulat, d nutenti i t-ixellṣen, Ur neẓra ma tebɛent les APC nniḍen ad xedment akkagi, i warrac imecṭaḥ ad ssefsint ɣef les parents d'élèves. Ɣlay, ɣlay, ɣlay le trousseau scolaire, les cartables, ayen akk. Donc, voilà, c'est une bonne, peut-être initiative. Wakili d Belqasmi, wakili c'est un cousin. Azul, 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 azul. Allô? Azul, lɛeslama. Cousin. Azul a cousin, amek i tettiliḍ a cousin? Azul fell-ak a cousin. Ça va, a xella? Labas, i kunwi tgerrzem akk? Ça va, lḥemdullah. Mais ssen ṣṣut-nni yellan à côté. Ssen, ilaq ad tessenseḍ le retour de le son-nni, mačči yetteffeɣ-d diri-t. Ah, yerbeḥ, ad sexsiɣ, justement. Voilà, tura akkagi hḍer. Amek, ça va, a xella? Ah, yerbeḥ. Ça va, tesliḍ i résultat, neɣ twalaḍ le match, neɣ amek? Le match ur t-walaɣ ara, d résultat i sliɣ, ça veut dire tebɛeɣ i rradyu. Oui, oui. Tebɛeɣ les ondes, chaîne 2, chaîne 3, TC ɣer dagi, tettruḥ chaîne 2, tettarra-d chaîne 3. Oui, oui. Ihi, d acu le commentaire-inek? Nniɣ-ak-id, twalaḍ la dernière fois, j'ai intervenu par rapport à wasmi akken twalaḍ d-uɣalen i Lmerrix. Nniɣ-ak-id, la JSK, tsemma avec meḥsub la direction de la JSK, il a investi aseggas-agi, depuis l'année passée, mais aseggas-agi, c'est un petit peu, ils ont accéléré un petit peu le professionnalisme sur le côté les techniques, le staff technique, imi nessaweḍ recruter quatre Français, élargi le staff, rnu ar wid nesɛa Ǧuder akked Karouf akked Ḥamlet, les anciens joueurs de la JSK. Donc, les intentions sont très claires. Oui. Tettbin-d lxedma, xaṭer d le préparateur physique-nni, nniɣ-ak-id a cousin déjà, c'est un docteur d'État avec des méthodes très récentes d lɛebd ixeddmen. Donc la JSK domine sur le plan physique. En même temps, Miloud, il est en train d'essayer un petit peu, c'est pour un petit peu trouver la mayonnaise pour cette année. Après, enfin, avec les deux matchs Coupe d'Afrique, plus trois matchs à Guinée, la cinquième journée, avec le temps, ça sera encore du... Oui. Ça sera perfectionné, parce que même si reste chaîne 2, ou le match, il y avait du jeu des deux côtés, mais il y avait du football, ils ont quand même été gâtés avec le stade. Oui, oui. La JSK était de très loin supérieure à Paradou sur le plan organisationnel, sur le plan physique, parce qu'ils ont imposé un rythme depuis l'entame de la rencontre. Alors, espérons que ça va continuer comme ça. Oui. Ẓriɣ, inchallah, peut-être ma nesɛa ciṭuḥ n zzheṛ, ad nerbeḥ contre Hafia Conakry, ad nɛeddi les poules, umbeɛd on sera quand même à l'aise. Absolument. Parce qu'une fois dans les poules, déjà, c'est un objectif atteint. Oui, oui. Après, c'est une cerise sur le gâteau. Donc, en général, c'est une très bonne entame de la saison. Absolument. Alors, vraiment, ça nous fait vraiment plaisir, hein. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik a Xellaf. Merci imi ad d-tefkeḍ le commentaire d'essentiel f la rencontre-agi-nni. Voilà. Le plus important, espérons, sidi uqbel, yeɛni, le match-agi, on était un petit peu inquiet par rapport aux supporters-nni, bɣan akken iqayel. L'emblème, même, tsemma l'emblème, drapeau-nni, enfin, l'emblème. Wakini, il faut, a Xellaf, wakini ad t-id-nehḍer, balak deg ussan i d-iteddun, ma ad nwali d acu yeḍran exactement. Il vaut mieux ne pas en parler akka tura. Voilà. Akka. Umbeɛd ad nehḍer, wakini mačči tura, mačči tura a Xellaf. Tanemmirt-ik. Akka t-id-nehḍer, ay ma nekkni bac ad nehḍer sur quelque chose, ay ma nwala d acu, qu'est-ce qui s'est passé, et cetera. D wamek ara C'est un petit peu inquiété, alhamdoulilah, umbeɛd par la suite, c'est bon. C'était quand même rentré dans l'ordre, ffɣen-d, alhamdoulilah, waqila ont suivi le match, alhamdoulilah. Voilà, c'est le plus important. Voilà. C'est le plus important. Enfin, à part ça, tout est bon, alhamdoulilah. L'essentiel, le plus important, inchallah, tamurt-nneɣ, inchallah, tamurt-nneɣ ad tgerrez. Nekkni, inchallah, yebɣu yili lḥal, c'est des nationalistes, nḥemmel tamurt, ulac aqbayli neɣ azdayri ur iḥemmel tamurt-is. Inchallah, d leṣlaḥ kan i s-nettmenni i tmurt-nneɣ, inchallah ad tgerrez. Atan. Tanemmirt-ik a Xellaf. Merci a cousin. Voilà. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Aya. Aya. Ɛla xir. Merci a Xellaf. Donc, ifuk le match 3-0, terbeḥ la JSK, c'est quelque chose de formidable. Ad d-iniɣ kan, ma tebɣam ad d-nefk kra, une annonce immobilière un peu particulière. Yella yiwen yebna bâtiment, ma tebɣam ad taɣem des logements di tama n Buzgan, deg umkan imi qqaren Timezgida, rrif n Lewḍa n Yiɣil, presque la même, dinna kan à côté n Lewḍa n Yiɣil, d acu amkan-nni akk qqaren-as Timezgida. Donc, yeznuzu, ad yezzenz tlata les F3, c'est un bâtiment, llan deg-s trois F3 et deux studios. Donc, ma tebɣam ad taɣem, tzemrem ad tettaṣlem ar numéro-yakini neɣ uṭṭun-akini, 07 71 20 86 40, 07 71 20 86 40. Ad tettaṣlem numéro-yaki pour avoir rendez-vous. La visite ass n lǧemɛa kan, ma tebɣam ad twalim, donc, d lebni lɛali, lebni iqeɛden, les finitions surtout, ils sont exceptionnels. Voilà. Anwa i d-yessawalen? Azul, azul. Azul, azul. Azul, oui. Azul. Ah, ouais. La connexion-inek diri-tt. La connexion diri-tt. La connexion diri-tt. Tesɛiḍ une connexion diri-tt. Voilà. Donc, tura bdan tteffɣen-d les commentaires di Top Chat akini. Yeḥya Sid Ɛmer yenna-d, je pense que c'est une réponse à ceux qui critiquent le recrutement de la JSK. Winat, azul, azul. Azul a Dda Muḥ. Ala, slama, aniwa? Azul fell-ak, wakken d Ḥasen si l'Ontario. La, slama-k a Ḥasen, l'Ontario, ha? Ah, l'Ontario. Ad twali JSK, yeɛweq akk anda ad tt-nwali akk. La chaîne 2, yeɛweq akk. Amer d-tkecmeḍ ɣer la chaîne akini, ad k-id-mel anda ara tettwaliḍ. Kecmeɣ cwiya, nekkini bɣiɣ lukan iḍ lebɣa ad nwali en direct, ahan wwin-aɣ-d inat Barj Baɛrariǧ, inat n TV4, wwin-d Sṭif, lḥaṣul, ad awen JSK, ini meqqar akin i yelha le match 3-0. 3-0, oui. Un très bon match. Anda nniḍen ulac akk, 0-0, Sṭif texṣer 1-0. Oui. Enfin, mebṛuk, yeɛni, Leqbayel-agi, akka ḥemmlen JSK. Oui. C'est bien, une bonne équipe. Ilaq ad juste kan Racim-nni mebarek aṭas i t-iḥeqren di début-nni, wallah, il a montré une belle prestation. Absolument. Oui, oui. Voilà, ma twala, aṭas i k-yennan cwiya kan, izad ara mliḥ, mais finalement, là, ça va. Finalement, yeffeɣ-d bien. Ak seqsa Dda Muḥ, atan i d-nniɣ ulac akk. Anwa le site internet? Anwa? La JSK, yeɛni, c'était prévu ad xedmen site internet officiel, xas akka hedren, finalement, ulac akk. Mais teẓriḍ d acu yeḍran? Teẓriḍ d acu yeḍran? D acu yeḍran, c'est que la JSK nniqal tesɛa une cellule de communication, umbeɛd taggara tewweḍ-d la fin de contrat i xedmen wway gar-asen, l'équipe-nni. Umbeɛd mazal ur renouvelin ara neɣ amek, dɣa kullec yeḥbes. Ad d-awin albaɛḍ nniḍen yeshel site internet, ad xedmen au moins lḥaǧa officielle, qqar-ak. Bien sûr. Xaṭer ulac mačči d yiwen, truḥ ɣer Facebook, yella JSK News-nni, yella JSK contre tous, yella ula d ayen, mačči d yiwen i d-yettaken l'information. Kul tabeɛ kan les informations n Facebook, le supporter divisé, yiwen yedda d Mellal, yiwen yekṛeh Mellal, yiwen iḥemmel JSK, lḥaṣul terwi akk. D ṣṣeḥ. Site internet officiel, ad d-rnun Facebook officiel. Ah oui. Mbeɛd, les sources, la vraie source, ad tt-id-yettak la direction de la JSK. Absolument. Akken i meqqar kan, ur llin lehdur. Ma wwin-d ajewwar, neẓra wwin-d ajewwar, ma ǧǧan ajewwar. Ma xedmen contrat ujewwar, mačči qqaren-d des sources officielles. Ur neẓra. Truḥeḍ ɣer les journaux locaux daɣen kif kif, mačči d-qqaren ara ṣṣeḥ. Lheddaf neẓra, ma ḥemmel ara si zik, DZ Foot-nni kif kif. Tella ciṭuḥ compétition-nni DZ i d-iheddren ciṭuḥ, akked keččini, mais le reste akk d aserwet. Ur ẓriɣ ara akken yewɛer akkagi, parce que bien sûr. Sɛan wigi yellan di tmurt, sɛan akka lexbar, di Super Tizi Ouzou, yezmer ad d-yawi akk l'information. I wigi yellan ɛla berra, ur neẓri ara. Absolument. Akka twalaḍ Facebook, mačči d ayen ara tamneḍ, des fois yella ṣṣeḥ, des fois yella lekdeb. Ur nxeddem ara akk les commentaires Facebook, axaṭer des fois din ad d-ssufɣen lḥaǧa, netta d lekdeb akk, wellah ara. Kan akka yekker-d ṣṣbeḥ, medden, page sur Facebook, lɛaci sakin. D awal. Tabaɛen akk merra. Yettma même lukan nekkini di la direction, déjà, ma d yella ulac l'information mliḥ, tettdéstabiliser l'équipe. Oui, oui. Ilaq, même Mellal-nni, netta i ixeddmen ṭerri iman-is, ça veut dire, lukan netta i d-yessufuɣen leḥwayeǧ officielles, oui. Akka yeẓra d acu i ixeddem, netta, wellah ma yeẓra, tafeḍ tura atan di Buluɣin, yettwali lmatch, d Ɛmer Ḥemmad yettwali lmatch, tura ad d-ssufɣen fell-as mačči d yiwet. Wa xemd, ad yesɛa le compte Twitter, ur yesɛi ara même pas le compte Twitter i yiman-is. Absolument. Kan ad nehḍer akka. Sɛa au moins lḥaǧa officielle d ayla-k. Akka neɣ a Dda Muḥ, neɣ ala? Oui, non, normal. D netta i d-yennan belli atan yella waya, yella waya, yella waya, yexdem waya. Oui, oui. Aserwet, aserwet. En tout cas, telliḍ kečč ahat ṭṭef deg-k. Ad wiyaḍ, akka, akka. Nekkni nessigi, nessigi, yeɛni, cwiya txuṣṣ la communication partout, mačči ḥaca la JSK. Iwa, tura netta, tura ki mačči d critique, critique, normalement, ilaq ad tili la critique positive. C'est positif, xaṭer quand même, llan, tani nruḥ ɣer berra, tafeḍ tous les clubs professionnels, sɛan site internet-nsen, sɛan Twitter, sɛan Facebook, sɛan Instagram-nsen, ad tafeḍ ma ixemmem conférence de presse, ad d-yinviti akk les journalistes i ilaqen. Widak i t-yettkritikyen, i d-iheddren fell-asen, ur ten-id-ickcam ara. Ad d-yawi kan widak i yesfayden, la JSK d aya, ma d tawara, widak i mcewcin-nni merra, ad ten-id-yawi, ad xelqen les problèmes. Ad d-yawi les journalistes akka, mačči ad tettawiḍ les vraies informations, tettakeḍ-ten i lɣaci k-yettabaɛen. Facebook daɣen ur sɛin ara JSK, ur tesɛi ara, tesɛa Facebook JSK, meɛna Rebbi mi d-tenniḍ, neɣ ulac? Tesɛa une page Facebook, tesɛa. D acu, ur tesɛi, ur d-ixeddem ara même pas le commentaire daɣen. Ulac, ulac. D win ad t-id-ixedmen, JSK News-nni ixeddem-d, ur Non, gmi teḥbes la cellule de communication, akken il y a plus de commentaire. Ar win, wala ar win. Huma sɛan une chaîne web, sɛan kullec. Sɛan même une chaîne web. Mais voilà, voilà, la chaîne web, la radio, des fois, ihedder-d winna, ur ssineɣ ara, ur ttabaɛeɣ ara, ṣṣeḥ, c'est rare akka, keččmeɣ des fois la radio n JSK, mais Non, mačči d winna, d tayeḍ, d tayeḍ, c'est une autre chaîne. Ah oui, wallah, ma ẓriɣ ma ɛelmeɣ, wallah. Mais oui, attan teḥbes diɣenni, teḥbes diɣenni. Ah oui. Teḥbes diɣenni. Non, non, ẓriɣ ara ma yella tzemreḍ ad t-id-temlileḍ akka di la conférence de presse, poser-as la question, ini-as melmi ara ad structurer au moins, ad structurer au moins la communication. Non, le reste, ḥaǧa sahla. Il y a des confrères, ils ont posé la question. On va voir, voilà. Mačči d ḥaǧa i iweɛren, Facebook, ad d-ixleq une page Facebook, ilaq ad yili le modérateur-nni-nsen, mačči, c'est tout. Ẓriɣ ara ur tt-ilan même pas tagi, JSK Kabylie contre tous, anwi d le modérateur, ur neẓri ara, même pas anwa. Wallah, ma ur ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara, mais tura la page-agi, c'est pas identifié. Officiel. Atan nwala keččini s udem-ik, nessen-ik, neẓra, parce que là, d'une fausse information, akken ini d kečč i d, absolument. Neẓra, derrière l'écran, yeqqar-d n'importe quoi, non, yeqqar, yettawi-d lekdeb. Oui. Là, c'est malheureux, là, c'est tout. La crise, sinon, l'équipe attan bien pour le moment, tdémarre akken i ilaq lḥal. Ad lɛali avec un bon plan de communication, voilà, très bien. Nniɣ-ak amer d lebɣi. Kečč, tu t'imagines, la dernière fois, nwala le match n JSK Lmerrix, akka n Soudan. C'est grâce à une chaîne de télévision créée par l'équipe Lmerrix. Voilà. C'est une chaîne sur satellite. Sur satellite, hein. Voilà, voilà, match-nni 3-2. C'est pas une chaîne web, akken qqaren akken YouTube, neɣ ayen. C'est une chaîne sur satellite. L'équipe Lmerrix. JSK ur tesɛi ara. C'est pas normal. Normalement, tura, c'est les moyens daɣen. Tura ma yella tesɛa les moyens, JSK, wi yufan ad nuɣal c'est une équipe, ad nruḥ de l'avant. Ah, là, les équipes de la Ligue 1. C'est ça, il faut qu'ils ont d lebɣi ad yesɛu la page Facebook, ad yesɛu le site internet-nsen, ad sɛun la chaîne télévision-nsen, mbeɛd après, mbeɛd après, c'est que, mais ilaq ad nettkotizi, ilaq ad engager les moyens nécessaires. Wellah, ar Leqbayel merra ar d-ɛawnen, lukan s 5000 par tête, wellah ar s-nefk. Pourvu que ad nwali JSK gi tufrar-d. Teẓriḍ a Ḥasan. JSK Jumbo-Jet-nni nebɣa ad d-tuɣal. Non, ad k-id-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, balak je vais la révéler takini. Ilindi, uqbel ad installin la cellule de communication-nni, neɣ installin-tt akkagi txeddem. Nekkini, personnellement, sachant que j'ai une chaîne web Kabylie News Télévision, sɛiɣ un site internet, qqaren-as toutizi.com. Donc, sɛiɣ un blog, sɛiɣ la page Facebook. Keččini aql-ik officiel, mais nihni aṭas i yettitilizin les logos a Dda Muḥ. Normalement, les logos-nni n JSK, ilaq medden ad iruḥ ad yexdem lekwaɣeḍ, interdit yiwen ad yutilizi le logo n JSK. Oui. Am tmura nniḍen a gma-inu, absolument. Mačči c'est un club professionnel, mačči d aserwet. Win yeddan ad yexleq lḥaǧa f JSK, win yeddan ad yehder f JSK, ilaq Mellal ad yeḥbes akk lecɣal-agi. Netta mačči, netta atan di Lalman i yettɛici, iɛac di Lalman, yessen amek i leḥḥun leqwanen, yeẓra amek, yessen di lbeznas i yella. Donc, ad yinterdit akk widak-nni akk i t-yettdestabilizin, déjà s-yekkes le logo, déjà yenɣa-ten. Win ay iwali sur Facebook, ad t-iṭṭakar ccreɛ. Wa xlaṣ. Ad yeḥbes, yesɛa le droit ad iruḥ même ar Facebook, ad s-nini kkes le logo-agi. C'est interdit d'utiliser le logo. Bien sûr. Ad thedreḍ ɣef yisem n JSK. Tura aṭas yella JSK ula d Ɛin Naɛǧa-nni daɣen. Tura daɣen mačči d yiwet i d-yettawin l'information, aṭas i yellan, mačči d yiwet. Xem kan JSK ṭṭfent waḥed 150 les pages i d-iḍefren. Ur neẓra anwi d ṣṣeḥ. Absolument. C'est malheureux. Ilaq netta ad yexdem cwiya, ad yexdem cwiya, ad yerregli ciṭuḥ la communication-agi. Je suis certain que ad yili d-isellen akk ad d-inin tesɛa lḥeqq. Parce que c'est malheureux, wigi yettɛicin à l'étranger, neẓra ara même pas d acu i la iḍerrun. Absolument. Des fois teẓreḍ ṣṣeḥ, des fois lekdeb. En même temps, ça crée ciṭuḥ akkagi, ayen tagi amennuɣ-agi merra, iḥemmel Mellal, yekṛeh Mellal, yuɣal-d Ḥennaci, yuɣal, tixret akk. Absolument. Tura aql-aɣ di 2019, nekcem di 2020, JSK attan, ça va, yewwi-d des joueurs lɛali. Absolument. Nerǧu, mazal centre de formation ad yefteḥ. Ad tuɣal JSK am zik, ad d-tufrar ɣef les équipes nniḍen. Oui. Il faut pas, mačči kan da tout de suite kan ilaq les résultats, la Ligue des Champions, ilaq ad nawi champion. Oui. Xaṭer aṭas, twalaḍ, twala les commentaires Facebook, mačči d yiwet. Wahin akka, wahin. Ini-yi-d kan, a Ḥasan, a Ḥasan. Anɛam, anɛam, a Dda Muḥ. Nekkni, ya tettwaliḍ le décor, ur neqqar ara nekkni JSK, neqqar-d supporter. Supporter n zzman. Tura supporter n JSK atan iban, nekkni seg idammen. Voilà. JSK-agi, mačči mi d ass-agi. C'est-à-dire les supporters, ils peuvent parler de la JSK, ils peuvent. Oui, fehmeɣ. Mais ur heddren ara f yisem n la JSK. Fehmeɣ akken tura k-d-yenna, din la ttedduɣ, neɣ yezmer ad yexdem yiwen, ad d-yini un commentaire ɣef winat. Mais nitni kan yesɛan le modérateur-nni déjà ad yessupprimer la haine déjà daxel Facebook. Absolument. Ur tlaq ara la, xaṭer ad d-tiniḍ ameslay ur yeɛǧib ara i yiwen, umbeɛd ad d-ikcem. Même keččini tzemreḍ ad tmodériḍ la page Facebook-inek, neɣ il suffit yiwen ad d-yessexṣer lehdur daxel site-inek, qleɛ-it. Absolument. Ban-it, ur d-ikeččem ara akk ar daxel, ur yezmir ara ad d-ixdem une autre, mais lui, il est pas identifié, ur s-ǧǧaǧ ara ad d-ixdem le compte. Oui, absolument. Xaṭer bezzaf, la haine-nni, ẓriɣ, llan agad kran JSK, ad kecmen ar daxel, mbeɛd ils vont semer la zizanie gar Leqbayel. Widak ur sen-smeḥsis ara. Mais d acu nekkini ur smeḥsiseɣ ara ki Facebook, atan nesɛa yakk les pages Facebook. Oui, oui. Neẓra ur d-iqqaren ṣṣeḥ, neẓra ur d-iqqaren ara ṣṣeḥ. Absolument. Mais malheureusement, JSK-nni lui-même, Mellal-agi lui-même, la direction, ur sɛin ara l'officiel. Amek i tebɣiḍ, Lukan yili ufiɣ JSK i yesɛa l'officiel, il y a pas de problème, ad ruḥeɣ ad kecmeɣ le site n JSK, ad waliɣ ma d ṣṣeḥ teḍra teqsiṭ-agi, nihni ara tt-id-déclarer, mačči d lɣir. C'est tout. Ruḥ anda nniḍen, ruḥ les clubs nniḍen. Atan les clubs voisins, ruḥ à l'Espérance de Tunisie, ruḥ kcem le site-nsen, ad twaliḍ. C'est bien structuré, sɛan la page Facebook, sɛan, ulac, les joueurs ur d-heddren ara di le vide, ur xeddmen ara les conférences de presse, les joueurs mebla l'équipe. D aserwet, yiwen ad d-iceggeɛ la vidéo, ad d-yeqqim le conflit-nni n Fiston daɣen, wahin, wahin, Ben Khalifa, twalaḍ ayen i yeɛni. Il y a beaucoup de polémiques. Akk interdit, yeẓra, ad iruḥ à la justice, ad ixdem lekwaɣeḍ, win d-ihedren ɣef yisem JSK, ad t-yaṭaki. C'est tout. Akka ad ḥebsen kullec. Xaṭer, je suis certain, Facebook neɣ Twitter, ad siwlen i Facebook, ad s-inin bannit winna, ad t-bannin, ad t-kksen. Absolument. Yesɛa ara le droit d'utiliser le logo n JSK, ad d-yehder ɣef JSK. Absolument. C'est Kabylie News, Kabylie, la JS Kabylie News-nni, ilaq ad nẓer modérateur qbel. Nekkini xaṭi, nekkini yezmer lḥal tenfeɛ JSK d'un côté, comme ur tenfiɛ ara JSK. Ad nemsefham kan. Wi yufan ad yili le site n la direction. Ad nemsefham kan. Ad nemsefham kan. Nekkini créiɣ-d Kabylie News en 2001. Akka? En 2001 i t-id-créiɣ. Umbeɛd kkren-d kra, asmi yesɛa l'audience, parce que ad txedmeḍ recherche i Kabylie, ad d-yeffeɣ le site-inu, Kabylie News. Créen-d wiyiḍ di Kabylie News, snulfan di Kabylie News. La dernière fois, ttliɣ diɣen une page JSK Kabylie News. Mais c'est incroyable. Umbeɛd xeddmen, c'est une, amek i s-qqaren, yiwet xaluṭa i bɣan ad xelṭen bac ad d-binen deg winat. Netta dɣa, c'est par le travail, ma tebɣiḍ ad d-bineḍ, ad d-bineḍ par le travail. Isem, il importe peu. Ad tsemmiḍ Kabylie authentique, ad tsemmiḍ, tu n'es pas obligé ad tsemmiḍ akken semman wiyiḍ Kabylie News, la JSK diɣenni. Tzemreḍ ad d-thedreḍ ɣef la JSK mebla ma tsemmaḍ s yisem n la JSK. Mais aṭas i yettṛumpin, ɛla d ayen i d ak-d-nniɣ, lukan mlal la direction n la JSK ad xedmen le site internet officiel n la JSK, akka i neẓra anwa i yellan officiel neɣ ala. Umbeɛd, tiyiḍ ad ɣelqent akk. Ad ɣelqent akk. Ula d Ɛin Naǧ et compagnie, ça m'intéresse pas. Ad hedren ɣef yiman-nsen. Oui. Akka neɣ mačči akka, mais ilaq mlal akked la direction n la JSK, ilaq ad ḥerṣen mliḥ ɣef lecɣal-agi. C'est très important, la communication, même l'équipe déstabilisée ɣef les réseaux sociaux-agi. Xaṭer ur yi-d-qqar ara belli les joueurs ur ttmuqulen ara les réseaux sociaux. Ur qqar ara belli Mellal yettwali ara les réseaux sociaux. C'est impossible. Tout le monde ttruḥun ar Facebook, ttmuqulen Twitter, Instagram. Tout le monde ttruḥun ar din. Ok, mais yella yebɣa ad yuqem vraiment ayen yelhan, ad yexdem l'officiel, akka lɣaci ad abonnin ar l'officiel-nni, mbeɛd après din ara d-iban kullec. Win i d-yennan ḥaǧa mḍerran, ad d-yessexṣer lehdur, ad t-kksen. C'est tout. Nihni tettdisi la direction, tettdisi din, ur tkeččmeḍ ara daxel. Neɛni la même chose am les journalistes-nni, agad i iṭurrun JSK, i d-iheddren fell-as, ur ten-yekcim ara la conférence de presse. Ur neẓri melmi d-ixdem la conférence de presse, ur neẓri melmi, la communication est pas bonne. Enfin, akken walaɣ nekkini, c'est mon opinion. Ah, le niveau, oui. Tura i d-ismeḥ s nekkini, ur ẓriɣ acemma. Mais nekkini i yettɛicin ɛla berra, ttabaɛeɣ JSK, ttmuquleɣ sur Facebook, mais akka d-ruḥeɣ, xem kan JSK sur Google, ad tteffɣent, c'est le journal, ẓriɣ anwa i yellan contre JSK, ẓriɣ anwa i yellan pour JSK, ẓriɣ anwa. Mais akkagi le site, normalement, la direction ma tettak-d des informations, ur tt-iṭuru journaliste-nni, ur tt-iṭuru supporter, ur tt-iṭuru win i tt-ikerhen. Iṭuru yiwen, xaṭer netta i d-yettaken l'officiel, netta qui décide. Tanemmirt-ik a Ḥasan. Aṭas i yettraǧun. Nehder 17 dqayeq. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, merci. Ad tsellim ɣef Donald Trump. Yeṭṭef-it l'ouragan ass-agi. Ah ouais. Ur yettwali ara, atan ikcem-as-d l'ouragan di la Floride, atan terwi-t. Mi nnan-ak dɣa d ṣṣeḥ, yenna-yas ad nutilizi une arme nucléaire bac ad twedden. Ah, la, ma yezmer ad yexdem acemma kan. Yeɛni msakit wallah, la ttsemmiren akk ixxamen-nsen, atan yuɣal-d force 5, atan yekcem-d la Ligue aṭas. Mbeɛd akken ad d-yali ciṭuḥ la Floride, ur ẓriɣ, normalement qqaren lundi neɣ mardi, ad d-taweḍ la tempête-nni. Ah oui, ah, bah, c'est ma yella kra yesxan, yakk kan d'information. Ad yefk Rebbi ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik, merci a Ḥasan. Bonne nuit. Aya. Kamira, attan d 11, nekkni attan d 6. Ad twalaḍ, nekkni attan 11 n yiḍ. Nesɛa 5 swayeɛ gar-aneɣ. Voilà, hadi hiya. Akka, bonne nuit. Aya, bonne nuit, ṣaḥa, merci. Merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Beslama. Donc, akkagi, anwa d-yessawalen? Azul, azul. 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 Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Amek, ça va, aniwa? Axel, si Toronto. Axel di Toronto, lɛeslama-k a Axel, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? Nsiwel, nefreḥ ass-agi d JSK. Si ṣṣbeḥ nettɛassa akk dagi. Oui. Muqel anda neffeɣ deg lmatch-agi. Oui, oui. 3-0, c'est un bon score, hein? Ah, c'est un très bon score, tura akkagi, peut-être amal ad susmen kra wigi yettkritiken s waṭas i lkulli. Oui, absolument. Wigi yettkritiken les recrutements, wigi yettkritiken l'entraîneur mi iruḥ. Oui, oui. L'entraîneur mi iruḥ, necba-d Rebbi, trois matchs i yexdem, waqila ḥaca un point i yesɛa, waqila yecba-d Rebbi. Oui. Et donc, absolument. Ad ten-ǧǧan kan ad xedmen, ad nessefraḥen akkagi, c'est bien. Absolument. D ayen i nettmenni, absolument. Ça avance, akkagi. Hein? Ça avance, akkagi. L'équipe, elle avance. Oui, c'est bien, là, c'est bien. Déjà, les scores akkagi 3-0, c'est vraiment bien. Ça va faire plaisir à tout le monde, surtout widak i yeṭṭfen akkagi, msakit dans le commissariat. Oui. Daɣen, je voulais répondre, fini kad yeqqar, imatna-agi ḥebsen akka tura ɣef la communication. Anwa? Wagi kan akka tura, wagi yehder ɣef la communication. L'équipe la communication yellan uqbel. Cba-d Rebbi, cba-d Rebbi, ma cfiɣ, cfiɣ, l'année passée, des mois, à peu près de la période-agi, il y avait une équipe de communication akkenni, bdan xeddmen icani lkulli, dɣa neḥbes tin cba-d Rebbi, neɣ ala? Teḥbes, teḥbes, teḥbes. Mačči tagi useggas-agi, l'année passée. Tella déjà. Tella yiwet akkenni teḥbes, wallah ar cfiɣ akkenni xedmen même les interviews, kra n warrac irkelli, ugan igdan iratini irkelli, xedmen akkagi. Tinna. Xedmen akken radio kan keččini deg umezwaru, tinna. Irkelli akkagi teḥbes. Tinna. Après tɛawed atan tagi-nni ur ẓriɣ ad tagi-nni teḥbes daɣen. Teḥbes diɣenni. Yeɛni wallah ar ṣaḥ ṣṣeḥ, wallah ar, de temps en temps nḥemmel ad nekritiki, sinon ad tebda tawwurt wigagi ttikliki pour rien. Oui. Mais daɣen, ma twalaḍ akka tagi la communication, là, vraiment, c'est dommage. Un club tagi am JSK, c'est vraiment, c'est dommage. Aucune communication. Am le site web, c'est vraiment important. N'importe quelle petite entreprise derrière et tout, c'est le site web. N'importe quelle petite entreprise. Absolument. JSK, c'est mara, par curiosité, kan truḥeḍ twala à peu près les sites-agi, MCA, CSC. Franchement, ur xdimen ḥaǧa, ur xdimen ḥaǧa d'extraordinaire. C'est juste que nekkni ur nexdim rien du tout. Ur rran ara ddehn-nsen balak ar tlufa-yakini. Ur rran ara, normalement, un bon site web, anida xedmen ciṭṭaḥ n l'histoire, anida xedmen les news, anida xedmen le classement, anida xedmen la boutique, anida xedmen tout ce qu'il faut, hein, ixdem medden. En réalité, c'est pas vraiment grand-chose. Absolument. C'est juste le minimum. Wallah, normalement, lḥaǧa am tagi wehmeɣ, wallah, ar tura tagi, ar wehmeɣ amek lḥaǧa am tagi, ils l'ont vraiment délaissé. Cba-d Rebbi, il y a quelque chose qui va pas. Mais toujours, on espère que ça va changer de. Absolument. D ayen i nettmenni. De toute façon, lxedma xeddmen, en général xeddmen. Mais tagi la communication quand même, La communication tura di le monde, ayen kan akkagi, yeɛni mačči ḥaca tura akkagi, si zik, la communication, c'est un truc vraiment primordial, très, très important. Ah, oui. Absolument. Il faut qu'elle suive. Voilà. Inchallah, ça viendra. Inchallah, ça viendra. Ad txedmem. Ouais, bien sûr, bien sûr. Normalement, ils vont mettre le paquet sur ça. C'est tout le monde qui va se réjouir. Parce que, voilà, keččini tura, Facebook. Facebook, c'est pas, Facebook, normalement, c'est juste une page anida ad tafficin des choses kan di Facebook. C'est juste, qqaren-ak, marquer la présence, c'est Facebook. Absolument. Normalement, Facebook, c'est pas une page. Absolument. Tzemreḍ ad d-tiniḍ nekkini je suis un club, neɣ je suis une entreprise, la page-inu officielle atan di Facebook. Facebook-agi, Non, justement, d acu ur bɣan ara, llan kra, les gens, ils ne distinguent pas entre Facebook et site internet. Llan kra Facebook, qqaren-ak c'est un site. Semmin-t iman-nsen notre site internet sur Facebook. Netta, il y a une grande différence entre site internet et Facebook. Un site internet, il peut avoir des archives, il peut avoir aṭas n leḥwayeǧ. Bien sûr, bien sûr, ad tesɛuḍ une base de données dinna, voilà, kullec, txedmeḍ déjà kan web akkagi, teẓriḍ d acu meqqar site web. Neɣ ala? C'est impossible. Normalement, JSK, comme tout le monde, ad tesɛu une page Facebook, ad tesɛu une page Twitter, ad tesɛu une page Instagram, ad tesɛu kullec, wala kullec, sɛan comme dinna lkul. Absolument. C'est-à-dire, tu vas être présent sur les réseaux sociaux, mais une page web, c'est la moindre des choses. Ilaq ad tesɛu. Absolument. Ilaq ad tesɛu une page web, yeɛni ad tili vraiment bien entretenue, bien maintenue. Absolument. Ulac des coupures de temps en temps, neɣ ḥaǧa, neɣ mbeɛd ad k-jjen mara, mara, xedmen déjà di le passé. Ad tesɛu une page web, mbeɛd ad truḥeḍ ar dinna ad tafeḍ. Ça fait 3 mois. Mais, muqel kan. C'est les mêmes photos, c'est les mêmes images, c'est kullec, kullec ibeddel. Mbeɛd daɣen ad d-recrutin daɣen ad tkemmel daɣen. Non, mais lḥaqiqa, niqal bdan xeddmen leḥwayeǧ-agi, mais ça a traîné un petit peu avec l'ancienne équipe, parce que il qqaren-as JS Kabylie, d'ailleurs, ad t-id-ttaliɣ dagini, ad ẓreɣ ma mazal-it, jskabylie.club. Akka i s-qqaren le site n la JSK. jskabylie.club. Ur ẓriɣ ara deg mi teḥbes, twalaḍ. Ma teḥbes neɣ mazal. JSK. Normalement, JSK. Oui. Oui. Normalement, sur un site avec un point com, un point BZ, dagi kan, wacu lḥaǧa nniḍen. Nutni xedmen point club. jskabylie.com, point BZ. Ni plus ni moins. Dagi kan, c'est rien du tout. C'est rien du tout. Yak nutni, ils ont créé une page, qqaren-as jskabylie.club. Walaɣ s tinna, kecmeɣ ɣur-s, c'est n'importe quoi. Eh, enfin, akka xedmen ayen zemren. Kecmeɣ la page-nni, c'est n'importe quoi. Wallah, il est amecṭuḥ ad txedmeḍ la page tinna. C'est incroyable, mais c'est pas normal. Il n'est pas bien développé. Wallah, ma bɣiɣ ad kecmeɣ, bɣiɣ ad kecmeɣ di la critique-agi, mais ilaq ad tili din tagi. Ad critiquer n'importe quoi, mais lḥaǧa am tagi, c'est important. Ça veut dire, nebɣa-t lecɣal-agi, nebɣa-t. C'est tout le monde qui parle de ça. En plus, mačči ma nehḍer-d, normalement, c'est quelque chose de normal. Absolument. Une page web. En plus, teẓriḍ une page web neɣ ala? Une page web, ur teḥwaǧeḍ ara, soit disant, d-tiniḍ, tekfa la cellule de communication, tella tayeḍ, tella tayeḍ. La page web, attan tella, c'est un projet, yella. Ad yeffeɣ yiwen, ad yuɣal wayeḍ, ad tt-ikemmel. Oui. Mačči ad teḥbes. Absolument. À chaque fois, d-yus, ad d-iɛawed tajdiṭ. Ur tettɛawad ara tajdiṭ. Normalement, c'est la même ara yeqqimen. Ad teffeɣ, ad tessufɣeḍ yiwen, tekcem wayeḍ. Ad yeffeɣ le directeur, ad yekcem directeur nniḍen. Oui. Ni plus ni moins. Ad tekcem, d aya. L'essentiel, ur nettɛeṭṭil ara, l'essentiel aql-aɣ nefreḥ ass-agi. Tanemmirt-ik. Ur nehḍer s waṭas i leḥwayeǧ, les choses négatives. À la prochaine fois. Et Inch'Allah, un autre succès. Ah bah, saḥa, merci, Médical. Ah bah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bonne nuit. Ah bah, saḥa, merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Saḥa. Donc, agi, yecba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, donc, a wen-iniɣ kan, voilà, bravo la JSK, attan terbeḥ 3-0 contre Paradou, deg unnar Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin di Lezzayer Tamaneɣt. Donc, tewwi-d la victoire. Donc, la deuxième victoire du championnat. Mbeɛd le nul i texdem contre Nahd. Donc, akken teẓram, tleɛɛeb deg unnar n Lḥerrac. Lḥemdullah, ass-agi leɛben dans un terrain meilleur. Terbeḥ la JSK. Ad tavansi ar zdat. Nniɣ-awen akka kra n wussan ad d-yili premier match n la JSK akked le RCK, Lqebba, le RS Kouba, donc, waqila en deuxième division i tleɛɛeb. Umbeɛd syin akin ad d-tili temlilit contre Nahd, match, yeɛni, amical, uqbel ad terzu la JSK, ad tleɛɛeb contre ass n 11 septembre, finalement, i d-yeffeɣ dakini le programme, ur neẓri ara comment ça va se passer la JSK. Yeffeɣ-d tura dɣa ass-agi i d-yeffeɣ le programme akini, la quatrième journée du championnat, la JSK programme-ines i wass n 11 septembre, 11 septembre, ara tleɛɛeb ɣef 7 tmeddit contre Chlef, donc, di le stade Mohamed Boumezreg di Chlef. Tura i d-yeffeɣ le programme akini, ur neẓri ara amek tura, ma yella la JSK ad tanuli le match, neɣ amek ara tleɛɛeb contre le Raja de Conakry, parce que le 13, le 15, ara tleɛɛeb contre Raja de Conakry. Donc, lmuhim, voilà le programme de la JSK. Le 2 contre le RCK, le 6, dɣa, nniɣ-d le 2, le 3 contre le RCK Kouba, match amical, match amical le 6 contre le Nahd, akken i d-qulna umenzu n novembre, le 11, match officiel, quatrième journée, contre l'ASO Chlef, Chlef, donc di Chlef en déplacement. D acu kan, umbeɛd tetteddu-d temlilit gar la JSK d Lmerrix, ad d-tili gar 13 neɣ 15, akken d-yeffeɣ s wudem unṣib. Est-ce que tura ad s-reportin i la JSK neɣ ur s-reportin ara? Ad s-id-avansin neɣ xaṭi, mebla ccek ad d-yeḍru wayagi nniɣ-nni. Tis snat, est-ce que ad tleɛɛeb la Coupe d'Afrique la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre n Tizi Uzzu? Est-ce que l'homologation ad d-taweḍ officiellement? Aṭas n lhedra, nekkni newwi-d iḍelli belli normalement la CAF tefka-d l'autorisation-ines bac ad tleɛɛeb dagi deg unnar umenzu n novembre, meɛna rien d'officiel, officiel, officiel. D lehdur, mačči d lehdur, c'est des sources concordantes i d-yeqqaren belli la JSK, prochaine étape, prochain match, la Ligue des Champions, ad tleɛɛeb dagi deg unnar umenzu n novembre, d ayen i nettmenni. Ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ur ẓriɣ ara, surfet-iyi, ma ahat llan wid yebɣan ad d-awin awal, bɣan ad d-ssiwlen, meɛna icba-d Rebbi iruḥ lḥal, akka ttwaliɣ aql-aken waḥed 180 connectés yid-neɣ, ur ẓriɣ ara, balak nezmer ad nernu akka ciṭuḥ yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, d acu, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ur ilaq ad tettɛeṭṭilem, même les interventions-nwen. Waqila d Ɛli. Ad s-nsel i Ɛli. Ad s-nsel i Ɛli d acu ara d-yini. Azul. Allô? Azul a Ɛli, ça va? Ahla, ahla, ɛmi Muḥ. Amek, ça va? Ça va, là, ça va, alḥemdulillah. Amek, atan terbeḥ la JSK 3-0, hein? Allô? Terbeḥ 3-0. Allô? Allô, Ɛli? Ɛli? Tettruḥ la connexion-inek. Awa, ça va pas. Allô? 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 Tettruḥ la connexion-inek. Qu'est-ce qui se passe? Balak mi teffeɣ akka lberra-agi. Tura tqeɛɛed, c'est bon. C'est bon, tqeɛɛed. Semmeḥ-iyi kan ad ssenseɣ yiwen l'appareil dagi me dérange, ad d-uɣaleɣ. Dqiqa kan, ha? Dqiqa. D'accord. Dqiqa. Ssenseɣ ad d-uɣaleɣ. Voilà. Allô. Yexdem un bruit d'ailleurs. Voilà. La, dima tenniḍ lḥaǧa lɛali. Rebḥen di Paradou. Oui. Franchement, les supporters ass-agi. Oui. Nnan-d ɛummen dinna, mi sliɣ la radio. Oui, oui. Qeṣṣren bien, yernu ça fait plaisir, voilà, asiḍ isla-yi-d l'entraîneur-nni, nniɣ-ak ilaq ad islɛeb di Barki. Le 2-nni, ass-agi islɛeb. Oui. Finalement, iqeṣṣer bien. Et ça a donné un bon résultat. Oui, oui. Ouais, il faut des matchs akka, championnat, cwiya l'expérience que les jeunes, yiwen yiwen, ama nufa-d, parce que ma ttɣimin la touche après, oui, petit moment, quoi. Ilaq ad sen-fken la chance. Absolument. D lferḥ, yeɛni, franchement, on est très content. Ncallah ad d-rnun lmatch-agi Cclef. Zeɛma ad nlɛeb lmatch-agi Cclef, ma après le match en Afrique. Le 11, le 11, le programme i d-tefka la Ligue de football professionnel, tenna-k la JSK ad se-déplacer ɣer Cclef le 11 septembre. Tura, voilà, comment ça va se passer ? 13 ad tlɛeb le match. Hein ? Yak, le 13 ad tlɛeb l'Afrique. Le match-nni l'Afrique, enfin, le 13 neɣ le 15, ur neẓri ara quand même, le 13 neɣ le 15. Voilà. Parce que ilaq ma t-id-ẓẓan ciṭuḥ, le 11, parce que le 11, c'est trop serré. Le 11, le 13 ad lɛeben match la Coupe d'Afrique. C'est pas normal. Donc, au moins, t-id-ẓẓan ciṭuḥ, au moins, le 8, le 7, sɛan tura. Parce que tura, ulac aucun match. Absolument. Donc, sɛan cwiya littseɛ, tleɛben un match avancé, c'est mieux. Absolument. Mačči ḥala JSK, même les équipes-agi nniḍen, balak c'est pareil, leɛben le match le 11, après l'Afrique derrière. Absolument. L'USMA waqila tebɣa ad teffeɣ. Eh, voilà, l'USMA par exemple, ma teffeɣ tura, ma tleɛb le match le 11, tleɛb, ad truḥ ad sorti, ad tleɛb le match la Coupe d'Afrique le 13 neɣ le 14, franchement, nɣan-tt direct. Atan, JSK tleɛb dagi, Tizi Wezzu, c'est pas grave. Mais tin yeffɣen, tin yesɛan une sortie, oui. J'espère ad régler, parce que c'est, ah, ils sont, on est pas sérieux, bac akken ad xedmen, ad leɛben le 11. Ma tleɛben avant le match-nni, même ma tleɛben avant, yelha, même JSK ad leɛben meqqar, ad sɛun un autre match de championnat deg iḍarren-nsen, absolument. Afud, la Coupe d'Afrique. Oui, oui. Franchement, icebbeḥ Rebbi, ttaẓen ciṭuḥ ciṭuḥ, ncallah, ncallah. S leɛqel, s leɛqel. Oui, oui. Ncallah ad lḥun bien. Yeɛni ulac ass-agi ɛeddan, c'est bien, c'est ça l'équipe. Xas ulac un vedette, ad d-yekcem wayeḍ. Oui. C'est pareil, le match ad yelḥu, ad yelḥu. Absolument. Voilà, le prochain match, ass-agi, Ibuluɣin, nekk presque ččuren stade Ibuluɣin. Oui, oui. Il y a nos 400 dinars i xellṣen, hein. Boycott. Boycott. Ččuren stade. Ilaq ad ččaren stade, le prochain match, la Coupe d'Afrique surtout, les matchs akk i d-iteddun, ilaq ad ččaren, ncallah, u JSK ad txemmem lḥaǧa seg wass-agi-nni. Absolument. Ad truḥ mebɛid i la Coupe d'Afrique, neɣ ad tawi un titre i Lezzayer, soit championnat, la Coupe d'Algérie. Tanemmirt, a ɛemmi Muḥ. Tanemmirt, merci beaucoup. Aṭas i d-isawalen, aṭas, absolument. Oui, nekkini ilaq ad steɛfuɣ. Tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup. Ṣaḥit, ṣaḥit a ɛemmi Muḥ. Aya, beslama. Aya, beslama. Ṣaḥa, merci. Merci. Aṭas i d-ikecmen tura i d-ssawalen akkit, c'est vrai. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ. Ala sslama. Ɛli si Kanada. Ala sslama. Wallah, ça va, lḥemdulillah, kunwi ça va? Lḥemdulillah. Ça va, Allah, lḥemdulillah, aql-aɣ ass-agi ɣawleɣ ad ferǧeɣ lmatch, tilivizyu, lmatch, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ah, ben, yeɛni, ur nezmir ad nẓer ayɣer. C'est des choix-nsen, hein, c'est des choix, la télévision. C'est dommage, c'est vraiment triste. Bien sûr. Yernu, là, c'est un très bon match, hein. le regarder. Ça ressemble à un match référence, akken qqaren, une nouvelle équipe. Ça ressemble à un match référence, 3-0, zéro but encaissé, contre une école, trois buts marqués. Ils auraient pu marquer plus de buts, 3-0, c'est déjà, ça montre tella lxedma. Absolument. Depuis le début, hein. Absolument. Ça montre qu'il y a des gens qui travaillent, qui ont fait un bon recrutement, les buteurs, parce que c'est des nouveaux joueurs. Ouais. Bah, sinon, la communication, c'est sûr qu'il faut que ça se travaille, parce que la communication, mais j'aurais aimé aussi que le rendement de l'équipe. Oui. Et l'encouragement, au lieu de sortir des points négatifs, non, c'est vrai qu'il y a toujours du travail à faire. Ça veut dire, c'est faux. Absolument. C'est plus le domaine technique qui est plus important, parce que JSK la tleɛɛeb, mačči d le site internet i ileɛɛben, d nettat i ileɛɛben. Kini, je suis très content d'une chose dans l'équipe, c'est qu'ils ont pas juste un joueur. Ouais. Akka xas yiwen joueur, c'est la catastrophe. Non, seg wass-agi, ilindi, cfiɣ, les trois derniers matchs, xuṣṣen-aɣ quelques joueurs, carton, wayenat, on a eu trois défaites d'affilée. Ouais. Ça fait mal à l'équipe. Absolument. Mais seg wass-agi, d'ailleurs, même l'entraîneur, il a bien dit que c'est turnover à tous les matchs. Mačči, Absolument. C'est un match, c'est-à-dire, il n'y aura jamais 11 joueurs qui vont jouer, tout le temps les mêmes joueurs qui vont jouer. Ils peuvent faire jouer n'importe quel joueur à n'importe quel moment. Et ça, c'est bon pour les joueurs. Mentalement, c'est très bon parce que ils vont être tout le temps impliqués, tout le temps, c'est vraiment encourageant, hein, vraiment. Absolument. Kini, je m'attendais un peu, Oui. Mais ce n'est qu'un début. Kini, voilà, hein. Absolument. Ce n'est qu'un début. Techniquement, je veux dire, sur le terrain, ce n'est qu'un début parce qu'il y a un potentiel énorme. Ça, l'équipe, par rapport à ce qu'il, on arrivait à tenir, mais on peut, contre Paradou. D'ailleurs, tu vois les gens qui attendent avant le match. Oui, oui. D'ailleurs, il y a 2 jours, là, je fais les émissions avant le match. Oui, oui. Nnan-ak, la majorité, nnan-ak, inchallah, ad nerbeḥ, mais ça va être difficile. Finalement, ils ont montré que Oui. quand tu as une bonne équipe, Oui. il n'y a pas de problème. Ça va, avec n'importe quelle équipe, même une école, tu peux vaincre une école sans aucun problème. Donc, je le dis, chapeau la direction, chapeau aux joueurs, chapeau à ANF, l'équipe n JSK. Mačči d Jumbo Jet i nebɣa ad d-tuɣal, neɣ acu akken i qqaren kra Jumbo Jet, mais on va avoir une bonne équipe, un bon club professionnel, Absolument. qui est bien structuré, qui est capable d'élever le niveau. Oui. Xaṭer le niveau, mačči sur un match kan ad terfdeḍ le niveau, sur un match, mbeɛd ad tesseḍ pendant 6 mois. Kuni nebɣa sur plusieurs, plusieurs, plusieurs mois. Ou les gens qui insultent, les gens qui insultent, surtout ceux qui, mačči ceux qui critiquent. Ceux qui critiquent, il faut diminuer un petit peu quand tu vois les gens, ils se donnent à fond. Quand la direction ne travaille pas, quand les gens ne travaillent pas techniquement, tactiquement, ils travaillent pas. Il y a des critiques, mais les gens ils travaillent, laisse-les travailler, mbeɛd critiquer à la fin, s'il n'y a pas de résultat. Ah oui. Mais tu critiques quelqu'un gratuitement, quelqu'un, ça donne quoi ? La critique, elle est toujours normalement constructive. Absolument. Mais quand quelqu'un travaille, n'a pas fini de travailler, laisse-le travailler, mbeɛd efk-as les commentaires par rapport à les erreurs i yexdem. Absolument. Et avant, il faut le laisser travailler. Mais les gens qui insultent, surtout qui insultent, que ce soit le président, que ce soit la direction, vraiment complètement, il faut vraiment se soutenir. Ɛawdet leḥsab aqerru-nwen, tagi JSK, ça représente toute une région, toute la Kabylie. Et c'est un club de sport avant tout. Donc, normalement, il n'y a rien à voir avec les insultes, ni avec la violence, ni quoi que ce soit, c'est du sport. Mais ça reste que c'est un club d'une région. Donc, il ne faut pas insulter, même un stade, il ne faut pas l'insulter. Même yeɣleḍ. Même nwala yeɣleḍ, il ne faut jamais l'insulter. Surtout pas l'insulter parce qu'il représente JSK. Absolument. Qui nous représente, nekkni. Donc, je passe vraiment un chapeau à tout le monde de cette Guinée. Bravo. Et prochain, atan twalaḍ l'entraîneur-agi, mais c'est pas quelqu'un qui dort. Absolument. Déjà, il a programmé deux matchs amicaux pour les joueurs qui n'ont pas joué, pour avoir la compétition dans les pieds. C'est très important. Ilindi, par contre, il faisait pas ça. Oui. Ilindi, et des fois 20 jours, 30 jours, je fais, ilindi, des fois la programmation catastrophique. 20 jours, 30 jours, aucun match amical. Absolument. Mbeɛd, nxeṣṣer avec des équipes, des fois, à notre portée. Malheureusement, la compétition, il n'y a rien qui remplace la compétition. Absolument. Donc, wali l'entraîneur-agi, ma d-twalaḍ, le 11, le 13, le 14, le 15. Kina akken walaɣ, d'après la politique, le club, lukan le 11 contre Chlef, kan ad sɛun le 14 neɣ le 15, ad zemren ad leɛben le 14 neɣ le 15 contre Rennes, ça sera suffisant. Zemren ad leɛben contre Chlef, zemren ad leɛben contre Houria Conakry sans aucun problème en trois matchs, en trois jours. Il n'y a pas de problème à ça, acuɣer? Leɛben, sɛan une équipe meqqret, yerna nutni ḥwaǧen, début de saison, ḥwaǧen les matchs dans les jambes. Absolument. Début de saison, toutes les équipes, normalement, c'est ça qu'ils cherchent. C'est d'augmenter le rythme de croisière, akken qqaren, d'atteindre le rythme de croisière le plus rapidement possible. Et avec quoi on va atteindre ça? C'est avec la compétition, le rythme de compétition, c'est très important. Ilindi, xedmen 11 matchs sans défaite parce que ḥbisen ara akk. Asmi ḥebsen, quatre matchs, wwin-d un point waqila. Akken ala. Absolument. Donc, nekkini, je pense pas que ça va demander reporter le match, neɣ quoi que ce soit avec Chlef. Oui. Ça fait deux matchs à l'extérieur d'affilée, c'est ça? Deux matchs. Wakini, win d-itteddun, oui. Ah, maɛlic, Chlef, bɛid ara Chlef, hein. Bien sûr. Chlef, hein. C'est pas l'Afrique du Sud, hein. Ah, t'as à côté, Khemis Meliana, c'est pas à côté de Blida. Le match, c'est comme faire un entraînement à Tizi Ouzou, c'est la différence. Absolument. Donc, moi, je trouve que 11, le 13, ça va être un peu, c'est-à-dire une journée de repos de rousse, mais avec la, jusqu'au 15, 14, 15, ils peuvent jouer facilement. Ils peuvent jouer normal. Conakry, Tizi Ouzou, neɣ di 5 juillet, neɣ anda nniḍen, avec le nombre de joueurs compétitifs qu'ils ont, je pense qu'ils sont capables. D'ailleurs, c'est le but, hein, Chérif toujours ihedder-d, yeqqar-d ccɣel-agi, hein. Oui, oui. Chérif, il a toujours dit qu'on veut avoir deux équipes. Absolument. Et qu'on veut pas commencer les conflits de la programmation, mais la Coupe d'Afrique. Donc, kini, à mon avis, c'est ça que je pense. Absolument. Mais après, de toute façon, bravo pour toute l'équipe de la JSK. Merci. Pour toute l'équipe, en général, technique, kullec. Absolument. Bravo à la JSK, en général. Merci. Et merci pour toi. Merci. Merci beaucoup. Ad tafak s lmusiqa yid-k. Au plaisir, inchallah. Saḥa, merci. Aya. Ruḥ d wayeḍ, saḥa, merci. Ad tafak s lmusiqa kan akka, mazal, mazal wayeḍ. Mazal wayeḍ, mazal wayeḍ. Aniwa, aniwa? Ttnuddumeɣ. Ur d-ɛqileḍ ara waqila. La, selamek, ça va? Ça va, keččini? Aniwa, aniwa, aniwa kini? Axel, Axel Boston. Axel Boston. La, selamek, Axel, ça va? Azul, ça va, keččini? Ttnuddumeɣ, Axel. Ttnuddumeɣ. Ruḥ ad testeɛfuḍ, ruḥ ad testeɛfuḍ, ṣṣeḥḥa-k, yettwa lḥal. Kemmel, awi-d qbel asawaḍ ɣur-k, mbeɛd ad nruḥ ad neṭṭes. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem Rebbi. Lmuhim, l'essentiel, alḥemdulillah pour la victoire. Oui. Moi, comme ça, aṭas daɣen ay yessusmen. Oui. Donc, une autre chose, il faut pas s'enflammer. Donc, c'est vrai. Une équipe Paradou, c'est pas la même équipe. Même message, mačči d tin n yilindi. Mačči d tin n yilindi. Déjà, ruḥen-asen waḥed n cinq titulaires zenzen-ten. En plus, c'est des bons joueurs. Déjà, Boudaoui avec Naïm, déjà, ils font toujours la différence. Yella win ad ten-yenna yeǧǧin, neɣ amek i s-qqaren? Les supporters, pour au moins ad yuɣal un peu de calme deg l'équipe. Et c'est tout. Akken ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, parce que la dernière fois qqimeɣ 21 minutes, donc ur ttɛeṭṭileɣ ara sagi. Maɛlic. Et on espère toujours lḥaǧa lɛali JSK. Inchallah, on avance. Inchallah. Étape par étape, axi qqaren-ak déjà, étape par étape, l'oiseau fait son nid. Absolument, absolument. Uɣal-d azekka nehder aṭas, ma tebɣiḍ. Amek? Uɣal-d azekka ma tebɣiḍ ad nehder aṭas. Azekka d lḥedd, azekka ur xeddmeɣ ara, même ass-agi yeɛni ur xeddmeɣ ara. Donc, le dimanche ur xeddmeɣ ara, azekka i d-tsawel, inchallah. Sawel-d azekka. Voilà, neɛya cwiya. Aql-aken teqwam ɛla kulli ḥal. Ttwaliɣ il y a jusqu'à 217 i d-ikecmen yid-neɣ akkagi. Je veux pas vous décevoir, mais on a fait 2 heures et demie. 2 heures et demie en direct, ayennat, donc on commence à se fatiguer. Non, une dernière des choses, kan. Lukan mačči le travail lɛali txeddmeḍ, tebḍa les gens akka ttsuivin. Donc, enfin, ça sera la même chose, les dirigeants JSK. Oui, oui. Il faut laisser tomber les conflits, privilégier lxedma. Absolument. Lukan ur txeddmeḍ ara le travail lɛali, tkerruḍ, D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ad tefcel akk, ad ruḥ. Aimer le travail-inek et être honnête. Absolument. Non, nxeddem un bon travail. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on fait. Tanemmirt-ik a Aksil. Ṣaḥa, merci beaucoup, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Donc, akkagi, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, wi d-yessawalen d Amaziɣ, malheureusement, senseɣ tamacint syin-a. Ɛiwed-d Amaziɣ, syin-a, ɛiwed-d, ɛiwed-d, ɛiwed-d ad k-id-ṭṭfeɣ. Ɛiwed-d ad k-id-ṭṭfeɣ, maɛlic, ad k-id-ṭṭfeɣ, y a pas de problème. Ɛiwed-d syin-a, ɛiwed-d, Amaziɣ, wala tessawleḍ, non, xaṭi, xaṭi, mačči sya. Ɛiwed-d sya, de l'autre côté. Ɛiwed-d Amaziɣ. Ɛiwed-d Amaziɣ, ɛiwed-d sur l'autre ligne. Voilà, ɛiwed-d. Je recompose le numéro de lweqm. Voilà. Voilà. Azul, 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 azul. Azul, lɛeslama. Anwa d Maziɣ, c'est ça, Amaziɣ? D Amaziɣ, sawleɣ-d déjà, ma tecfiḍ une fois. Oui, lɛeslama. Ça va? Ça va, ça va, i kunwi? Aql-aɣ. Atan terbeḥ JSK 3-0. D acu le commentaire-inek? Ass-agi, neṭṭes à l'aise, neṭṭes très à l'aise. Voilà, sferḥen-aɣ-d yerna, voilà, c'est une très belle victoire. Oui. À l'extérieur en plus. Lukan nettaf JSK toujours akka i tili, meḥsub, toujours les victoires, akka, tagi mi qqaren, tagi d JSK, tagi d JSK i nessen, tagi d JSK i nettmenni ad tili. Oui. En tout cas, voilà, je tenais à féliciter toute l'équipe la JSK. Je tenais aussi à vous féliciter vous-même pour l'émission qui est Ça, merci. Merci beaucoup. Voilà, ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-ak, wala ak-teɛyiḍ, wala ak-teɛyiḍ. Ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-ak. Nniɣ-ak ruḥ ad ḥebseɣ timacinin, bon, wala tessawleḍ, on a réactivé, si. Bɣiɣ kan ad d-ssawḍeɣ sslam-agi akkagi d aḥmayan, meḥsub nefreḥ aṭas, aṭas, ass-agi. Oui. U j'espère, inchallah, aseggas-agi ad tkemmel akkagi l'équipe. Voilà, l'équipe jusqu'à maintenant, elle a montré un bon visage, mis à part un peu la défense. Oui. Akka, mazal cwiya, mazal cwiya uxeddim deg-s. Oui. Mais sinon, l'attaque useggas-agi, icebbeḥ Rebbi, tif tin n l'année passée. Absolument. Ferḥeɣ daɣen ɣef yiwen ujewwur akkenni, au départ, il était très critiqué, d Banouh. Finalement, les deux derniers matchs-agi, marqué, il a joué trois matchs. Oui. Il a joué un match de championnat et un match de la Ligue des Champions, le match-agi, le match-agi, il marqué deux buts. Deux buts en trois matchs, c'est encourageant. Bien sûr. D lɛali, c'est bien. Ça lui fait quand même une bonne statistique. En trois matchs, il marque deux buts et il a. C'est encourageant. Au contraire, il faut pas casser les joueurs. Donc, pour moi, on les discrédite, il faut encourager. Oui. Il faut les encourager. Atan, il a prouvé le contraire, belli atan yettmarki des buts, et cetera. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, ncallah ad tkemmel akkagi l'équipe. Ncallah. Pour la Ligue des Champions, voilà, le match-agi n Chlef, quand est-ce qu'il va être joué ? Apparemment, c'est le 11. Le 11, il a été programmé pour le 11, mais tura yezmer lḥal, mbeɛd ad ak-inin, soit avancer ar zdat, soit t-id-rren ar deffir, ur neẓri ara. Voilà. Tura, parce que je pense le 11, ça sera un peu impossible, parce que le 11 ad lɛeben contre Chlef en déplacement, uɣalen après le 13, ça veut dire, c'est un jour de récupération, ad lɛeben le 13, je pense que ça sera, je pense que, amek i ttxemmim, je pense que le match-nni n Chlef, il sera reporté. Tura kesben-t-id akkagi, akka i t-id-ssufɣen ass-akini, le message i d-tessufeɣ la LFP, nnan-ak, il est programmé pour le 11 septembre. Voilà. Tura nwali. Inchallah, de toute façon, inchallah, il sera reporté parce que c'est un peu, enfin, c'est pas possible. Surtout à l'extérieur, pas de domicile, match de la Ligue des Champions. Normalement, les autorités, ils vont privilégier la Ligue des Champions parce que bien sûr, la JSK va représenter le pays. Absolument. Donc, normalement, c'est le temps nécessaire pour récupérer, pour bien préparer le match. C'est un engagement international. Exactement. Il va représenter, voilà, c'est une échéance internationale, il va représenter le pays. Normalement, c'est le temps nécessaire pour récupérer tous ces joueurs, la récupération, les blessés, et cetera, pour bien aborder le match again, Oryea. Absolument. Voilà, j'espère, voilà, tanemmirt. Inchallah, aseggas-agi, ça sera l'année du titre tant attendu. Oui. Voilà, ad wen-iniɣ afud igerrzen i kunwi, wid d-ismeḥsisen, ad sen-iniɣ akk, voilà, iḍ ameggaz. Tanemmirt-ik, iḍ yelhan, tirga lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka, bonne nuit. Bonne nuit, ṣaḥa. Merci a Maziɣ. Ṣaḥa, bonne nuit. Ṣaḥa. Merci. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Donc, ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad nemlil azekka, akken nwulef ɣef 9 n yiḍ d asawen, ad neṭṭef ayen nezmer, ad neṭṭef 2 swayeɛ, d 2 swayeɛ d nnefṣ, d 3 swayeɛ, s'il faut plus n 3 swayeɛ, ad neqqim yid-wen. L'essentiel, ad d-tawim, u ad d-tinim d acu i tettwalim, iɣeblan-nwen icudden ama la JSK, ama ar wayen nniḍen. D acu kan, dans les règles de l'art, c'est-à-dire, il faut un respect, un respect pour gar-aneɣ, un respect pour wid i d-isellen, wid i d-isellen, il faut qu'on respecte leḥwayeǧ-agi. Ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.